bo premio catochi dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio catochi dos, tres te cu cinco bia. Mi por multiplica mi premio catochi? Oh, yes, cu Multi-X. Bo ke meta disponibel pa catochi? Yes, cu Multi-X. Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti pa atras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia. Si bala FP sali, bo a gana e premio catochi. Y bo ta wega atrobe. Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premio catochi? Multiplica bo premio catochi dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio catochi dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bibi directo for di Aruba, Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal di djaluna pa djabierna mitar di unu di merdia pa dos or di merdia. Bo ta scuch'e, bo ta sigui'e, awor bo por mir'e na bo Dutch Caribbean TV, tur su plataformanan, di Aruba pa Caribe Hulandes completo. Enfoke cu Nelson Speed Andrade y Patrick Pascal, mitar di un di merdia pa dos or, aki na Dutch Caribbean TV, e canal pa Caribe Hulandes. Sinkuenta por siento di deskuento riba tur kompra cash den full nos tienda ku Crown! Bo sa cu detecta cancer na pecho no mester tuma hopi tempo? Stichting Bob Aruba cu su programa di screening di pecho t'ey pa atende cu bo preguntanan, manera, Con mi por schedule un afspraak? Esaki ta gratis? E ta dura henter dia? Pa traha un cita ta facil. Yama Stichting Bob Aruba pa schedule esaki. Ta rekerí un AZV card válido cual ta duna bo derecho pa haci un mammogram test gratis cada dos aña si bo ta entre 45 y 75 aña di edad. Un cita na Stichting Bob lo dura solamente dies minuut. Dia di e cita tin cu bisti un two-piece outfit. Asina por kita solamente e parti ariba. Tambe no pone talco of crema riba e pechonan. E mammogram test ta un potret x-ray di bo pechonan, caminda lo saca potret di diferente angulo. Cu un servicio profesional y rapido, bo tin e siguransa cu si tin cualkier irregularidad, bo ta na tempo. Pa un cita por yama nos libremente na sinku ocho ocho diesdos diesdos òf via WhatsApp na 594 5020. Stichting Bob Aruba ta situá na Kaya Dòkter J.A.M. Arends diesshete, den serkania di hòspital. Yama nos i traha bo sita. Un mamogram na tempo por salba bo bida. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Di mi mesun experiencia como mama di un mucha di cuater aña, di cual e ta un mucha super hyper, e ta bringa pa no drumi y literalmente mi a busca hopi manera, hopi solucion y mi a bin haya melatonin den gomis, di cual a resulta mi hopi bon. Mi ta duna e shete ora di anochi, ya pa shete ora y mei e ta drumi. Siguiente dia e ta lanta cu un full relax. Y nos a wak un reaccion, un resultado hopi positivo cu Nele, hasta na scol e ta capta hopi na scol, anto e ta un resultado super super bon. Mi ta recomenda cualkier mama tumele, mi mes ta tumande, tin pa hende adulto y mi mes ta tumando y e ta tremendo. Ta masha hopi hende mes ta pidi pa comedia. Ata e intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou ke comedia di Pachi Damun titula Basora Bieu ta bari miho. Un harimento te lora abou ora bo wak hasta mai ta pone fever riba stage cu su brommer. Un tumbista! Ta djasabra 27, djadomingo 28 den Cas di Cultura pa ocho or di anochi. Busca bo entrada pa unicamente 35 florin na Citgo Boulevard y Citgo Essoville y percura pa bo ta den un obra completamente den man di Pachi de Boon. Esey ta nifica cu ta harimento garantisa tin. Corda si cu ta dos show so tin pa bo hari te cu bo no por mas fin di augustus aki na Aruba. Pasora bieu ta bari miho! De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ayayay! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. No bo no bo sa dale pa lunch. Lora Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi Crunch con fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Takis, ta, ta, takis. Te gusta. Wendy's a duna bo nobo nobo. Takis, Takis Fuego Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress, cu mas data pa un bon prijs. Aruba Feliz Merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe a traves di Radio Boguia 88.9 FM, a traves di YouTube di 24 ora y tambe Facebook page di 24 ora. Nos ta yama bo bon bini y pa 12 or y 30, 12 or y mei, mitad di un, nos ta on tambe ariba Canal 55 di cable y tambe riba cable na Corsou, Nos rumannan di Boneiru ku Dutch Caribbean TV i tambe Sint Maarten. Ok? Laga nos ban kom un rato, bo mesa, restaurantan ta warda bo na e momentonan aki. Mi kier a djis korda bo riba Red Fish ku ta keda ariba Sasaki. Si bo ke saborea un bon piská, un piská fresko, awel Red Fish ta warda ariba bo. 280 6666 ta e number di telefon, 280 66 66 ta e number di telefon. Ke men e piská tei i mesora Red Fish ta kla pa sirbi bo bo kuminda. Ai awor aki bin, awor diesunor i mei nan ta habri te ku dies or di anochi. Nan ta keda na Orange Plaza, ya, ariba Sasaki. Riba Sasaki, pariba di hospital bo ta haña Orange Plaza i einan nos ta situá. Aroneis Food Express ta den Lifeng. Nan tin kuminda bo dilanti, nan ta sak'é na un bon preis, ya, ku aros, batata fresko, chicken cut small, beef cut small, pork chop, pi galiña. Bo mes sa, tur kos bo dilanti nan ta sak'é pa bo, ya. Pasa bishitá nan den Lifeng e ta situá, den Kaya Betico Cruz, Aroneis Food Express. Wendy's ta keda diferente parti di nos isla. Tur tin drive-thru, tur tin restaurant pa bo bin kome un salada, galiña hasá, baked potato of un di e sandwichnan i bo kere den combo, bo ta haye den combo tambe. Esei ta Wendy's ku t'ei awor aki. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, 280 15 15. Te number di telefon, bo por yama hasi bo reservacion si bo kier, 280 15 15, pero bo por bin saborea tambe bo special awor aki. Nan tin un special awor aki awe ariba djaweps di mes bo sopi dilanti, anto despues bo por kis entre breaded fish fillet of higra den siboyo, ok? Higra den siboyo of breaded fish fillet. Esei nos tin pa bo awe y e menu di seafood ta completo. Bo bai un mix seafood, arroz de mariscos, tur esei nan ta prepara pa bo aya na The Grand Fish. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Di shete ora i mei di mainta nan ta habrí. Sí, nan ta habri shete ora i mei di mainta pa seis or di atardi. E ta keda na Piedra Plat op 23. E ta pegá ku Carquest. I naturalmente bo tin bo American breakfast, bo panini, bo salada. Pero tambe si bo ke kuminda kayente awor aki, bo ke un bon almuerso, ya, òf un salada friu, Of un cuminda cayente, bin lunch awo na Eden Garden Coffee House. Bin lunch. Nos ta warda bo cu bo lunch pa bo saborea un bon cuminda na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. Y nos ta habri tur dia, di djaluna pa djadumingo. Nos no ta cera. Keme djadumingo bo bini en famia despues misa, dushi ambiente, bebe bo koffie. Durante dia tambe pasa bebe un koffie, un te. Ya, un té ingles y tambe Saboreá un pida bolo na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat ku ta warda bo ora aki pa lunch i mainta pa bo desayuno. Subway, Eat fresh, eat healthy. Subway ta warda bo awor aki tur kaminda rònt di nos isla. Nan tin nan wrap, nan salada i tambe un di e sòpnan den un di e pannan sabroso. Ya? Bin awor ki Subway. Café Marilí. Ku kumindanan krioyo. A Café Marilita warda riba bo, net pa nort di e retonde di Ponton, ku bo kuminda krioyo, bo stoba rubiano, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoenweg. Ariba pir, dushi asina aki, ambiente suave, sabroso, bo por bin saboreá bo kuminda na Marina Pirata. 585 71 50. Te numero di telefon. Bin seis or, bin sinta, saboreá un bon kuminda di lamá na Marina Pirata. Nos ta warda bo i bebe un glas di biña. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Nan tin awor aki 54 mil florin te loto di dia. Ya, ku 2 florin bo por gané. E loto 5, ya, pa mañan of pa djasabra, e loto 5 ta para na 600 mil florin. Premio creciendo. Ah? 600 mil florin e loto 5 ta. Anto, e Mini Mega Plus pa mañan ta 390 mil florin. 390 mil florin ku Mini Mega Plus. Anto, e Loto 5 ta 600 mil euro. Ke men, bai pa kumpra. E 14 tambe tin. 14. 14, kumpra 14 ku Loto. Nan tin bon premio tambe. E Lucky 3 ku Multi X, ya, 14 Loto. I tambe Marichi Printing ta warda riba bo aya na Gasparito. Di kon pasobra nan ta print bo shirt dan pa bo. Wak e shirt ku mi tin bistí akinan, ya, nechi, ya, di 24 ora. Ta na Marichi Printing nos ta print. Ke men Marichi Printing ta warda riba bo. Pasa na Marichi Printing, print bo shirt, borda bo shirt, tur size, tur kolor, nos tene pa bo na Marichi Printing. Yega serka nos, nos ta ei pa bo. Tambe Hardcore Fitness Center ta kla pa abo bin hasi bo ehersisio i tene bo kurpa den kondishon, baha peso. Bo mes sa, tur mashin nos tin pa bo sera kurpa, ah, baha peso, tur esei. Pa bo fin di aña bo ta kla. I si no fin di aña, ta pa karnaval bo ta kompleto, pa bo prepará. Kushina di Tuku ta será awe, ya, mañana ta habri bèk, mañana ta habri ku bo kumindanan sabroso, krioyo, bo specialnan, bo basketnan di Kushina di Tuku, mañana ta habri. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, ya, number di telefon 737 3939. Si abo ta sinti ku bo tenti glas di outo ta bieu, awel bin nos ta kita bieu, nos ta pone un nobo. Nechi pa bo, preto preto, mane bo mester, mane bo mester pa kuida bo outo parti paden. Ke men e solo no ta pasa kaba ku bo outo, e ta laga bo airco fria mihó, niun hende ta wak kiko bo tin den bo outo òf ku kiko bo ta hasi den bo outo. I tambe nos ta tint glas di ofisina tambe nos ta tint, ya. Ok, esei tambe ta wanta e damp kayente pafó. Meskos mi kier a bisa bo ku Sha Wilson Moore ta kambia tambe e ta pone un seat cover pa bo sienta di outo. Wheel cover, pa stuurwiel tambe, un cover pa stuurwiel, cover pa asiento di bo auto. Ya, tur esei ta trabounan ku nos ta hasi. Si bo yama nos, nos ta bin hasié pa bo. 737 3939. Nos ta buska e auto i ora bo kaba, nos kaba e tente i kambia e seat cover, nos ta bin tresé pa bo tambe. Bingo Aruba tin mas ku 32 mil florin na premio. Esei ta e weekend aki, djadumingu. Bingo Aruba, mas ku 32 mil florin nos tin na premio ku Bingo Aruba. Kòrda riba e premionan aki, premionan grandi ta loke Bingo Aruba tin pa bo. No lubidá, Bingo Aruba ta kaminda bo ta bo ta kumpra bo ticket di bingo, bo djadumingu kuator e bingo ta hunga i abo ta hunga bo bingo i bo ta gana plaka i pasa un dushi rato di kuator te ku mani 6 or i algu den djatardi. Of Escudero ta kanta e bolanan pa bo. Djadumingu ta Bingo Aruba. Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal, ya. Serbes nashonal ta Balashi. Tapa Kòrá. Kumpra bo kaha di serbes Balashi Tapa Kòrá i kla bo ta. Esei ta Balashi Tapa Kòrá, nos serbes nashonal. E serbes ku tur lokal ta gusta bebe i turistanan ta stima bebe Balashi Tapa Kòrá. Kumpra bo kaha di serbes Balashi Tapa Kòrá. Bòter bruin, bòter bèrdè no ta hasi diferensia. Kas di mi chepa ta e kas di nos grandinan, ya, e kas di kuido, ya, e kas kaminda hendenan diplomá i hendenan prepará ku ta stima nos grandinan ta kla pa atendé bo i naturalmente laga bo sinti den un hogar ku bo meresé di ta. Kas di mi chepa. Kumindanan nutritivo, krioyo, ya. Tur esei ta parti di loke Kas di mi Chepa ta ofresé e komunidat di Aruba. Asina ta No lubida, si bo ke un hogar, bo ta un adulto mayor y bo ke un hogar di cuido, 586 2041 ta e number di telefon. Sizzle ta keda na Gloria, ya, un restaurant cu nos ta invita bo pa bo bin lunch nes momentonan aki. Sizzle ta keda na Gloria, ya. For di diesdos or di merdia nan ta habri te cu dies or di anochi. Bin lunch y atardi bin dinner. Tambe despues di shete or i kuarto te ku nuebe or i kuarto ta un bon momento pa bo sinta den un ambiente nechi i ke musika di piano di Gerardo Samson. Esei ta ku Sizzle aya na Gloria. Nos tin kumindanan manera chicken Caesar salad, keshi yená, nos tin garlic shrimp, Sizzle salmon. Tur esei ta parti di e menu ku nos tin aya na Sizzle aya na Gloria. No lubida. Punto di Oro Apartments ta e lugá kaminda ku abo meresé di keda ora ku bo ta bin pasa un fakansi na Aruba òf bo ke pasa un fakansi na Aruba mes, bo ta lokal, bo ke tin un dushi fakansi, awèl e ora ei Punto di Oro Apartments t'ei pa bo. Bo ta un kamber, ya, òf dos kamber, kada un ku su baño. Si bo tin famia ta bin djafó, ya, e ora bo por Hür e lugá aki, asina si bo tin un grupo ta bin djafó, tambe ta posibel i e tin su sala, e tin su kushina, su frishider i si ta dos kamber, kada un tin su baño. Esei te, no lubidá. Nagico ta kontentu di anunsiá ku nan ta on ku e soccer Academy, Aruba Soccer Academy, e ta un campaña di back to school cu a cuminsa den luna di augustus y dia 26 di augustus nan ta saca e ganadornan ariba medianan social. Ya, bo mester djis like e page di Nagico su Soccer Academy. Bo ta like e post, like e page, hinka bo nòmber, nòmber di e mucha, inkluí e edat ku ta importante, ta kos pa muchanan di kuater te ku diesinku aña, i naturalmente di mes share e kampaña, e post di e kampaña, i e ganador ta wòrdu anunsiá dia bintiseis. I ta bai tin, ta bai tin e, e, nan ta bai tin seis ganadó pa scholarship Pa Aruba Soccer Academy. No lubida. Esei ta ku Nagico, ha? Nagico. Shownan, laga mi ranka sali mesora ku e notisiero pa e dia di awe. Di mes mi kier felisitá un hende kasi aña awe pasobra Tanchi Nini, ya, ta di fiesta aya na Nort. Tanchi Nini ta di fiesta na Nort 42 aña e ta cumpli Tanchi Nini hopi hopi pabien awe Tanchi Nini cu bo 42 aña di edad Nort ta di fiesta pasobra Tanchi Nini ta cumpli aña awe pabien esnan cu conoce Tanchi Nini bay busca un tritse ca dje awe y dimes corda hiba su regalo p'e tambe. Un otro informacion tambe cu nos kier a trece awe ta cu na altura di Sabaneta hendenan ta kehando. Dicon? Pasobra nan ta bisa cu tin un famia ta biba eynan anto e famia aki tin masha hopi cacho, nan ta mas cu dies cacho, ya, mas cu dies cacho, anto e cachonan aki nan no ta nan no ta Nan ta laga nan los, nan ta bisa kinan, Un fabor, si bo pasa den nomber di tur e bario di Samaneta pa hasi un yamada na instancianan cu ta encarga cu cachó, pasobra tin un señora cu tin como diesdos cachó y apart di esey. Um, tin kachó ku tambe ta hayando yu. Ya? Anto e señora ta wanta e kachó den dia, ora tur hende ta drumi, e ta lòs tur e kachónan i nan ta kome, entre otro, e, nan ta mata e pushinan, nan ta kome galiña, e puyitonan chikito, nan ta hasi un desòrdo i ningun hende por drumi. Nan a yama polis hopi biaha, a yama instansianan di kachó I nada, ya, promé ku situashon bira pió, nos ke yudansa di pa asina e nan atendé ku esaki. Nan ta bisa ki nan, skuchá mi bon, e adrès ta Sabaneta 54, Sabaneta 54. Nan ta un famia aparentemente Nacionalidad, nan ta procedente di Haiti, nan ta biba kinan, nan ta traha kinan, y nan ta biba na Sabaneta 54, y e cachonan di nan aparentemente ta anochi nan ta riba caya ta haci desordo y ta bay ta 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 nan ta haci desordo y ta strobe e vecindario, ta come e bestianan, e galiñanan, puyitonan, hasta ataca pushi, come pushi. Tur esei nan ta hasi. Sabaneta 54. Por fabor, instancianan atende ku esaki. Hermano, e kos di KVK tu entrevista? Ok. Ok. Ariba? Ok. Ariba? BTW. Ok. Ok. Pues esei ta parti di Sabaneta. Um, Tambe shownan nos tin diferente informacion cu nos kier a trece, pero prome cu mi bay na e parti aki, mi kier a bisa bo cu campeon ta warda bo awe cu jampou. Nan a haya mas jampou, tende? Si bo ke come jampou, awel e ora mi ta invita bo pasa na Campeon Self Service pasobra bo jampou ta warda bo fresco fresco. Abo ta un hende cu semper ta warda ki ora jampou ta yega, awel bay Campeon busca bo jampou awe pasobra bo jampou ta warda Ariba bo aya na Kampion Self Service. Djampou fresco, mi mester mustra bo kinan kon nan wòrdu kòrtá nèchi, prepará den su sako, pa bo bai saboriá bo djampou awe na Kampion Self Service, buska bo djampou. Djampou fresco pa bo hasa na kas. Nan tin pa bo tambe brazí i piská di Kòrá di plato, piská kòrá bunita, piská kòrá, bo ta haya bo djampou, bo ta haya bo brazí, ta tres sorto tin awe, djampou fresko, brazí fresko i kòrá di plato skamá kaba habrí. Bai kampion bai buska di bo. Tambe si bo ta deseá di saboriá siboyo pika ku bo piská, bo bòter di siboyo pika tambe ta warda ariba bo. I tambe si bo ta deseá. Den e kaso aki un pan dushi ku un drigidèk pa bo kompartí ku bo koleganan na trabou. Awèl dròp pen un ratu, hasi un gesto spesial, pasa buska bo pan dushi ku bo drigidèk i bai kuné, pasobra tur esei tei ye i e champou ta warda bo. Aten champounan fresku fresku ku nos tin pa bo. Mi ke mustra bo imágennan di e champou fresku ku tin adrenta Na Kampion Self Service i bo ta haye kòrtá den su sako pa bo saboriá. Bai buska bo champou, buska bo piská kòrá, buska bo brazí, buska bo pandushi, bo drigidèk, bo siboyo pika i si bo tin poko ronká ku bo slijm ta strobá bo despues di un bon grip, awèl nan tin stropi kalbas tambe. Stropi di kalbas i pika di papaya. Tur ta wardá bo aya na Kampion Self Service, asina ta pasa un rato buska di bo. Shownan asuntu di BTW poko poko ta birando un issue kayente, un item kayente, pasobra manera ta konosí awor aki diferente reakshonnan ta rentando di Kamer di Komersio. Minister Geoffrey Wever awor den un konferensia di prensa tambe a komentá riba BTW i den e mesun rosea el a bisa ku nan ta kedando kla i den mesun rosea e ta atmití tambe mesora ku Inflacion ta bay subi. Pero nos, nos a taha. Nos a bisa delantá ku de facto gobierno no kier i no ta bay pasa BTW. Pero nan ta hunga ku Hulanda bisa no no nos de acuerdo, nan ta ku e pen, nan ta firma, pero patras nan ta bisa nan fractie pa ey wanta kuné, wanta kuné. Pasobra mira aki, nos ta dia diesocho di augustus. Ta ki dia bo ke manda BTW bai parlamento pa e lei pasa, pa den por prepara pa hinka den nan sistema, pa prepara empleadonan di den pa por promove pa pueblo comprende pasobra BTW ta bin ku hopi reto administrativo. Ta manera BBO ta hopi mas moeilijk ku BBO. Anto ta ki dia bo ke pasa e? 30 di sep 30 di december of 31 di december? Prome ku pagara of despues pagara. Pero pa malo gobierno ta want'é, i den e kaso aki nos a komprendé awor ku. Partido Raiz, nos a bisa masha tempo caba, no di acuerdo cu BTW, claro, nan no ke bin pafó bis'é, pero nan ta haci tur movecion pa stroba BTW, den forma di busca un professor pa haci un onderzoek, laga nos mira con otro tambe por, de facto, loke cu Raiz ke, pa mi ta kere mep tambe ke, djis aumenta BBO. Awo, bo aumenta BBO, ta esun di mas facil, pasobra nos conoce caba, nos tine. Pero, si bo hasi mesun kos konstant, bo ta sigui haña e mesun resultado. Kiko nos ke men? BBO ta bon, e tin su konan bon, pero e tin su konan malo òf ménos bon. Un di nan ta, bo no por kontrolá e kumplimentu. Na ingles nan ta yam'é compliance. Ke men, si spiti un negoshi, Yam'é klandestino. I Speed no ta paga belasting, no ta paga BBO. Si bo oument'é ku 1%, si bo oument'é ku 2%, si bo oument'é ku 15% mes, Speed no ta bai paga tòg. Pasobra e ta pagando. BTW, ora bo a pone aan het grens, ke men ku tur kos ku bo importá ba paga na frontera, e ora bo compliance ta bai subi hopi mas. Ken ku bende kumpra lokal, turista, hende ku ta geef aan na belasting, hende ku no ta geef aan, tur hende ta bai aportá. Òf hopi mas hende ta bai aportá. Bo nivel di kumplimentu ku impuesto ta bai sky high. Esei ta pa solushoná e problema di esun ku no ta kumpli awor. Ke men si bo hisa BBO, bo ta bai kastigá esunnan ku ta kumpliendo ku bo I bo ta bai premia e boosdoenernan, esunnan ku no ta kumpliendo kaba. Pasobra si ku nan no ta kumpliendo, awor ke ta bou, si bo hisa e BBO, pió nan ta bai kumpli. Ke men, e no ta bai kambia nada. BTW na e otro banda ta bai regla e asuntu di inkumplimento. Pero e ta kompliká. Ta un kuestion ku ami ta paga BTW ora mi bende produkto ku Speed, ku ta un otro negoshi, e ora ami tin ku haña mi sèn bèk, pero ora Speed pag'é, e ta kompliká. Mi mes no por splika bo, pasobra mi bisa bo bèrdat, mi mes no ta komprondé kon e kos ta funshoná. Pero mi sa si ku ta kompliká. Awor si ta kompliká pa mi, lo ta kompliká pa hopi mas hende. I den Keto, nan a kuminsá papia, despues nan a keda keto pasobra den mi ta kere tambe ripará ku nan ta hasi un show anto politikonan ta lag'é ta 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 krabbel terug. Pasobra nan ta papiando nada. Nan ta gaña hunga oké den kar di Hulanda, pero trai lombi Hulanda nan meta wantando e BTW. De facto, oyente, Nan ta bai pasa niun medida mas. Pasobra e pueblo kita te aki ku e gobièrnu, pero no pa via di Hulanda, no pa via di medida. Ta pa motibu di mal maneho, ta pa motibu di keda sin hèch hinka wèp den problema, ku awor bo tin ku hasié, pa motibu ku nan ta gaña muchu. Nan ta bisa, no, no, nos a oumentá preis di awa. No, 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 nos ta bai baha preis di awa atrobe, segun Guisette a skibi pa gobièrnu, e prima di minister president. Despues di mei ora, dos ora, no, nos ta korigí e komunikado. Boso ta traha bruhá. Boso ta traha, boso ke hisa awa, koriente, piki sushi, boso ke bin ku BTW, ki, schoolgeld, aircogeld, gasolin ta subi, el a baha bèrdat luna pasá, pero e ta bin di un oumento drástiko, históriko. Ke men, hermano, supermercadonan a aumenta prijs drasticamente, kisas no directamente pa via di gobierno, pa via di e transporte, e supply, e supply chain, pero pa motibo di ken ke sea, e prijsnan a subi, e salarionan no, e prijs si. Ke men pueblo ta haña duro, anto e pueblo ta rabia ku gobierno. Awor gobierno ke bai Hulanda bisa, mi por aumenta nada, pasobra e pueblo ta rabia. Nan ta rabia, nan ta bria pasobra bo tin un minister di fiansa duzi duzi, ku su prioridat ta pa e kore di un auto nobo, ku Rokachon a buska auto nobo, esei ta su prioridat. Ku minister president a kohe ful su famia hinka den futura i ainda tin fin kita nan. Pero nan ke kita abo for trabou si. Nan ke pa abo entregá, entregá, entregá. Pero nan famia ta e ke tu bai. Bin ke story di reorganisá, meskos nan ke hasi na DOA pa kita hende. Awor ke na Elmar tambe, awe tin reunion na Elmar. Nan ke bin, nan ke bin reorganisá. Ta kita nan ke kita hende. A buska famia Cruz, un famia di nan ku ta ku tin un kompania na Kòrsou pa bin hasi servisio na DOA. Skat di plaka. Plaka kuminsá bai na asfalt pa pueblo, nan ta kohe pa kompania. Treshe mil eldo. No tin niun rubiano ku por hasi trabou, no? Kòrda bon. Mester bai Kòrsou buska un hende. Na meun famia. Na meun famia pa bin hasi trabou na Aruba. Anto ta bai pa reorganisá DOW, kita hende for trabou. Na Elmar, nan ke fuseer Elmar ku web. Manda un kantidat di hende kas. Awor klaro, ora nos bisa e koi nan ta rabia. Pero nos no ta ei pa yuda boso, nos ta ei pa bisa e bèrdat. E reunionnan ku nan ta bai tin awe tardi na El Mar ta pa papia masha bunita, pero ta un reorganisashon den kual hende mester bai kas. Nan ke reorganisá, hasi un solo. Miskon na Kòrsou bo tin Aqualectra, nan a uni e web ku El Mar di Kòrsou, si mi ta Codela ta yama e tempu ya, i web segun mi ta esun di awa, pero awor e yama Aqualectra, nan a uni nan. Aki na Aruba tambe nan tin e plan di masha aña, pero awor ki parse mep ke push'é pa uni, nan ta bruhá. Un tempu nan ta kontra di molina di bientu, nan ke bai ku gas. Awor mi ta kere e koi gas nan ripará ku e kon ta bai manera nan a pensa. Saka kangreu. Anteor nan a kuminsá papia di atrobe molina di bientu. Kiko boso ke, ruman? Kiko bosnan kier? Bosnan ta hinkando e pais ki den un situashon di malo pa pio, pero dikon? Ami ta sinti, esta ta mi opinion, mi ta sinti, no djawo, mi ta sinti ku for di elekshon na binti 21, prome kaba, pero sigur na elekshon bin bin abou, Evelyn Wever Croes a pèrdè regi di su gobièrnu. El a pèrdè e gobièrnu. Dikon? E resultado di elekshon no a sali manera ku su koleganan, su koleganan den mep a expect. Nan ta rabiá. Tur ta sinti, por ta nan no ta bisa e, pero nan ta bisa nos, tur ta sinti ku tin gesjoemel ku voto interno den mep. Nan ta maginá ku e resultado tabata asina, pero ku e repartishon di voto no. Konsekuentemente tur ta rabiá. Anto ora bo bai hunga futbòl, puntra Jonathan Lake, ora bo bai hunga futbòl i un ta skòp pariba, un ta skòp pabou, bo no ta gana e wega. Pasobra nan ta yama e koe autogol. Bai hinka gol den, bai hinka gol den e gol robes. Anto e gol ei ta pa e otro team, no pa bo. Anto esei e gobierno ke kuminsá hasi. Hinkamento di autogol, un ta nek otro, anto bo tin esaki. Tin un realidat den elekshon, oyente, si bos ta kòrda bon, bos lo bisa nos, nos tin rason. Den elekshon Speed kume bisa tur polítiko ku a sinta kinan di tur asignatura, tur a bin primintí sheri tera i nos a keda bisa, i si bos ta kòrda bon nos usa e palabra, guys, there is an elephant in the room. Tin un elephant in the room. E ta Hulanda. Yam'é coho. Yam'é kiko ku bo ke. Yam'é CFT. Yam'é BZK. Tin un elephant in the room. Niun hende no ta papia di dje. Niun hende no kier papia di dje. No, no se hasi kiko, no se esaki. Bèrdat, bèrdat, den kampaña i den e debatenan, Tur e partidonan, tambe esunnan ku ta den oposishon, tabata na fabor di tur e kona aki ku Hulanda. Mester bisa esei tambe. I mester bisa tembe ku avp tabata kontra. Mike Eman a bisa no un, mas di un okashon ku e ta kontra e areglonan aki ku Hulanda. Mester bai renegoshá. Personalmente mi no sa ki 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 espasio tin pa renegoshá, pero mi tin ku bisa bo e bèrdat ku Mike tabata kontra tempu ayá. Ku mi ta di akuerdo ku e tabata kontra òf no, Esei ta otro koper. E tabata konta ku mi bo bai bisa ku tur hende tabata voor ku Hulanda. Mike i avp tabata kontra e deal ku Evelyn Wever Croes a firma ku Hulanda pasobra probablemente dor e eksperiencia di Mike Eman e tabata sa ku bo por kumpli kuné sin ku bo horka bo pueblo. Pero Evelyn ker ta e e e braafste in de klas el a kore firma ku Hulanda. Awo e ke trek terug. Awor e ke laga su muchanan manda den parlamento no pas'é i trèk terug, pero bo a firm'é i kaba ruman. Ke mi awoki bo tin un problema di integridat i bo tin un problema di kumplimentu. Esei nos tin awor aki. Pero bayendo bèk, nos a keda bisa there is a elephant in the room. Kon nos a hasta puntra e politikonan, bo ta sigur ku bo ke ta den e siguiente gobièrnu? Bo ta sigur? Bo sa ku bo tin ku bai oumentá edat di penshun? Bo sa ku bo tin ku bai kita hopi ámtenar for trabou? Bo sa ku bo tin ku bai oumentá preisnan na Aruba, reformá kuido, dus de zorg, ku zorg nos ke men médiko, bo azv, bo tin ku bai hospital, bo tin ku reformá bo zorg, bo tin ku reformá bo hustisia, bo tin ku reformá bo enseñansa, bo tin ku reformá bo impuesto. Tur kos bo tin ku reformá, pero nos ta sa. Tur hende a bai di akuerdo, tòg? Awor nos nos no por kumpli. Awor ku ken nos ke rabia? Ku Hulanda òf ku nos mes? Pasobra e último gobièrnu aki, si tabata bon i si e polítikonan tabata stima e pais aki, nos a bis'é, mi ta bolbe ripití awe, e dia ei mester a hasi loke Henny Eman i Nel Oduber si tabatin. Kurashi pa hasi, lanta huntu bai Hulanda i yega na akuerdonan grandi ku Hulanda. En teoria e Mike Eman i Evelyn Wever Croes mester a lanta huntu bai Hulanda bisa aki nos tin pone un gobierno transitorio pa nos regla tur e retonan i huntu ku e elephant in the room. Pero no, ta tin un deal ku Raiz kaba. Pasobra mester a regla kos, mester a regla Eagle LNG, mester a regla tur e konan ku mester regla den pura pasei gobierno por kai ainda, pasobra tin kos pa regla. Pero mi tin notisia pa boso, boso no ta bai regl'é. Boso no por regl'é pasobra Hulanda tin boso dor en dor. Nan ta bai sera bosnan. Ta p'esei, oyente, ora bo sigui riba Facebook, bo no ta wak ken ta zundrando Marisol awo? Ta e hendenan di Kokolishi. Nan ta rabiá ku Marisol, pero dikon? Dikon bo sta rabiá ku Marisol? Si Marisol ta sospechoso di hustisia òf e ta testigo, abo ta pèrdè nochi soño? Abo lo bai será p'esei? No, tòg? Bo mester wòri. Pero mi ta komprondé dikon bo sta wòri. Pasobra Marisol no a bai landsrecherche p'e bai sera su mes. El a bai landsrecherche pa konta nan kiko bosnan ta hasiendo. Esei el a bai hasi, klaro. Pero si bo puntra ami, nos ta diskutí ku Speed internamente, pa mi ku tur e asuntu aki último dianan aki nos ta bai bèk na e elephant in the room. Hulanda ta buskando tur manera pa pone Aruba kumpli. Un di nan ta un aanwijzing, un KB ku ku henter e kabinet tin ku haña. Ku e kabinet ta buska un manera na Aruba pa no hañ'é. Pero Hulanda ta hungando e wega diferente forma. Awor, si bo puntra ami, manera nos ta mir'é, Henter e koe landsrecherche ku investigashon, segun mi e elephant tin algu di haber, bo sa? Segun mi e elephant ta bisa bo, ey, hallo, bo ta firma kinan pa pa baha gasto, pa, bo sa, e konan ku nos a deal den protokòl, bo ta firm'é? Ah, no, ah, oke, wèl, lag'é para. PG, chèk kua mandatario nos por, bo sa? Hasi nan kaya hòt. Anto mesora e politikonan ta spanta, nan ta kla pa firma, pasobra nan sa Tin keho entregá kontra vários minister sintá awe di mep. Vários tin vários keho di mas di un minister sintá awe den e gobièrnu pa mep. I no sa. O si no sa, bo ta kere nan no sa? Ke men ki Hulanda ta hasi? Ah, bo ta firma? Ah no, oke. PG, bo ta kere bo por saka velachi e kaso aya, e kaso di Cocuiza, òf bo sa, pone un poko preshon einan. Asina ku ta bayendo. I kos ta bay pasa den siguiente dianan promé ku aanwijzing otro siman djabièrnè. Kere mi. Pasobra asina asina e politica ta funciona. Meskos ku na Aruba nos ta hunga e wega kere mi hulandes unda mihó. Nan tambe ah ta asina Aruba ta hunga nos ta hunga e wega sam sam. I esei ta pasando tiki tiki. I bo ta mira kaya ta bira hòt di diferente mandatario. Nan ta kuminsá hasi raro sprangen, bisa yen ko, hasi yen ko. I si bo puntra ami, nan no ta bai pasa niun medida mas, nan ta kla. Nan ta kla, laga e barko keda bai te ora ku e pega, ku Hulanda tuma over, pasobra nan sa nan ta mal pará politikamente. Nan bai hasi mas kos awor ki ta pió nan ta pará den un siguiente elekshon, si gobièrnu kai. Pero mi ta bolbe hasi e pregunta ku nos hasi aña pasá, Bo kier ta den e siguiente gobierno? Hasi bo mes e pregunta ei i promé bo kontestá, pensa bon. Pasobra e gobierno aki i esun siguiente i probablemente esun despues di dje, un ta bai tin nada di invershon, rumannan. Ta bai ta kòrtamentu, kòrtamentu, kòrtamentu. Anto abo komo polítiko, abo ke hasié? Abo ke bai den historia ku a kita 1500 ámtenar? Ah no, nos ta bai renegoshá. Awèl bon, nos ta bai kita 1500, nos a kita mil. Bo kita un, bo tin problema. Ke men kisas bo tin ku pensa pa keda den parlamento i laga algun profeshonal hasi e trabou ku despues bo ta bisa nan, oke, danki, danki pa bo trabou, ayo. Anto awor nos tin goberná. Pero nos no por bai sigui goberná sin hasi e kambionan aki. Nos tin kambionan transidental pa hasi den e pais aki. I nos no por keda rèk ma, no, natuurlijke afloop, laga e ora hende bai ku penshun, nos no ta reempla. No, koe loko! Nos a skucha nan koe vijf ocho di seis, en ta pasa. Speed ta baha ku penshun nan tuma Patrick. Asina ta bai ku tur gobièrnu. Asina ta bai. Ah, Speed ta bai? Oké, bon, nos tuma Patrick na su lugá. So, nos mester un hende. Ningun hof van dienst no ke pèrdè trahadó. Tur ta pidi mas. E ta un reto, shònan. I nos tin ku bin bèk bisa boso kiko, esaki nos ta bai hasi. Manera mi amigo Edwin Jacobs a pasa un par di siman bai Colombia, papia ku hende. M'a bis'é personalmente, m'a mak mei mi amigonan bai Colombia ku ku e enfermedat. Mira aki, bo ta yega Colombia, nan ta laga bo keda dianan sinta siman sin afsprak. Ora mi bisa mi amigo Edwin Jacobs, e bisa mi no por ta, Patrick, pasobra pa bo bai Colombia, AZV mester tin un afsprak ku e dòkter. Awèl, awor. E mes a bai, no kere mi, el a bai papia ku doi kurpa ku e hendenan einan i nan mes pa Shenda Rubiano splik'é komo es ke se kuando, p'e sa kon kantor tin i ku tin hopi kos pa drecha. Pero esei ta den zorg. Nos tin ku reformá ful e koi kuido aki paso no tin sèn pa kuantu un azv ku ta un barí sin fondo. Bo tin ku wanta asina tin mas kos den enseñansa yen stichting den enseñansa. Kada skol tin otro stichting pero gobièrnu ta paga pa tur. Por mas ke men nos yega na un krusada awo ku den e siguiente dianan ta bai bira ta kere mas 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 serio i bo ta ripará gobièrnu ta keto. Bo skin bo ripará speed reses a kaba pero parlamento ta den Reces ke tu bai. Un tin reunion, bo ta tene di amigo, mi amigo, kua mi amigo e chubato di Santa Cruz nan, ku niun niun bario kere, Edgar Vrolijk. Edgar, tin reunion di parlamento, nada, bo sti pasa BTW, nada, niun AZV su leynan, tur kos ta na ordo, paso reces a kaba, skol a habri, pero nada di parlamento. Keto tog? Boso dikon? Tin problema interno. Tin problema interno den gobierno. Anto awoki BTW ta un di nan, pero nos a laga bo skucha e señor ministro di asuntonan economico Geoffrey Wever. Geoffrey ta un, por ta pa esnan ku no no ta folge, Geoffrey Wever tin mesun edukashon of kisas asta mas ku señora Evelyn Wever Croes. E tambe ta abogado, hurista y alabes e ta un fiskalista. Es un, e ta studiá den leinan fiskal, leinan di belasting. Ke men, ora nos papia di reforma, Geoffrey Wever ta un hòmber versá riba e tema. E sa e diferensia mihó ku nos tur, kiko ta BBO, kiko ta BTW, i komo Ministro Asuntunan Ekonómiko e sa kiko ta bai dal mas duru, kiko ta mas rustig, kiko ta mas fásil, kiko ta mas kompliká i kiko ta kumbiní. Ke men awor bo tin mep i rais, tur dos, so señor, señora Evelyn Wever Croes tambe ta un experto fiscal, no solamente di educacion, pero e tin hopi mas aña experiencia cu Geoffrey, e tabata inspecteur, director di belastingdienst, di, di inspectie der belasting, ke men bo tin cu dun'é su credito p'esei, claro. Anto nan dos tin discusion awor. Anto nos ta warda como pueblo. Nos tin dos aña ta warda. Awor cu BTW tin cu drenta na bigor prome di januari 2023 y awe cu nos ta diesocho di augustus, awor nos ta cinco pa diesdos. Pero laga nos scucha e. Pero, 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 espera, e puso un comision. Pero lunas di comision. Awor e puso comision, pero ya prome comision keda cla, e ta bisa bo adelanta caba cu inflacion ta bay subi. Ahora pa ki bo pone inflacion? Pa ki bo yama e comision to? Cu mi, bo sa uitkomst caba. Ta manera nos ta bay discuti riba som, pero mi sa uitkomst caba. Pero shownan sa ki ta politica di kakiña. Reke. Reko. Reke. Te ora e kakiña kibra, ta keda reke, reke. Bo mester, awendia bo papia di kakiña, e muchanan no sa kiko ta kakiña. Speed kumi Maria Hendrik. Maria Hendrik. Tras di kas di defunto Boy, Boysie Cruz a muri? Boysie, no, e falleció na bida. Tras di Boysie Cruz, i nan dilanti, e tempo di nos tempo ta yama Rosa College, awor nan ta yama Sint Rosa College. Tin mucha mucha ta Rosa College nos a bisa. Skol di muhé di e tempo ya. Skol di mucha Lo muhé. mira ku esa skol di hende hòmber. Eso, e nan me ta biba Sir Juliet, den skina di nan Indianoweg. E otro zuster tambe, mi ta kòrda su nòmber. Mari, Marilu, Lucy toch? Zuster Lucy. Aha, zuster Lucy. Señor Zuster Rubiano. Señor Rubiano. Anto na e otro bo tin e Rosa College, na e otro banda bo tin casi dos piso di Boysie Cruz. Su tras einan, na e kaya ei, einan ta tin Sunrise, restaurant chines, ta bende comida di cinco florin den nos tempo. Ainda bo tin Coca Cola cerca. Esei bo ta gori. Esei bo ta gori. Asina un seri aros cu dos pia galiña. Einan mi mama ta cumpra comida. Anto einan tin un bentana, bo ta para einan como mucha nos ta cumpra frio cu kakiña. Frio Cerca mespel. Maria Hendrik. Bo ta bini bo ta wak den e teblachi bo ta mira e kakiña poni esei. Fresco asi, kabi horna, ta sake, anto nos ti cumpra. Asina ta reke. Ta reke kakiña. Do, segun ta dos ruman muher nan ta do. Si. Señora Maria Hendrik, sigur sigur ta bibi nan ta bende kaki. Pasobra ta den nos tempo, in the eighties, añanan ochenta, tempo di vibes nan nase ainda. Ke men e e e, pero nos si a para den den rij, den Indianenweg. Vibes na dieet awor no? E ta na dieet. E ta come e e come coi fryer, come come coi? E fryer special. Air fryer. Air fryer. Air fryer e ta come. Awel, Den politiek tambe tin kakiña. Nan ta keda reke, reke, pa despues nan bisa, ya, e jammer, nos no por pas'é, paso bo mes sa tempu no ta yega, e ta anjis kita december. Pero laga nos skucha Raiz, e esunnan ka bin, nos no ta nan. Ok, Raiz, kon ta ke BTW? Paso ta Adelante. diesocho di augustus tin september, ok. October, November, December. Cuater luna bo tin, mi amigo Geoffrey, prome cu bo di cu pas'é. E reforma. E reforma fiscal. Cu ta bay genera? 170 miyon segun gobierno. Segun gobierno, ora nan reforma y tal bo cu 18% of ta 14 of ta 16, pasobra niun hende ta papia di e porcentahe. Pero ora nan dal bo cu esey, E ta bay trece. Nan ke haña 170 miyon extra. Extra ariba loke nan tin kaba. Loke nan tin kaba. Awor nan ta bay saki di unda? Un mata di plaka? Mi por bisa bo si, Geoffrey, prome ku bo papia mi ke bisa bo ku señora Tisa Lasort ku ta e e presidente CEO di AHATA, Tres ora pasá el a pone riba su Facebook, BTW ta mihó pasobra por kolektá mas efisientemente. Reforma fiskal mester hisa kumplimentu di impuesto i hisa e sistema mas simpel ku esun aktual. El a skibi tambe, BTW ta mihó ku BBO, pero tarifa haltu di 14% òf 18% ta muchu drástiko pa komunidat. Hashtag hisa cobransa hashtag baha gasto. Y mi ta mira cu e prome hende cu a like ta Angel Bermudez, un eminencia den e mundo aki di impuesto. Un homber cu tambe a studia y cu sa kico ta kico di belasting. Un dokter den belasting. Ke men ta un guy cu pa bo bay papia cu Angel Bermudez riba reforma fiscal bo mester kom van goeie huize. Bin cu bo bukinan, boso no ta ken cu ta por discuti cune, pasobra segun mi e meta duna les. Ke men e e y pa Angel Bermudez duna bo un like riba e riba e opinion aki cu BTW ta miho pasobra bo por colecta mas eficientemente. E ta comparti su E ta comparti e opinion y e tabata minister di finansa un tempo tambe bou avp by the way. Como un zakenminister, e no ta politico. E nada di perde cu pensioen caba el a sirbi na Aruba, el a sirbi na Corsou, segun el a sirbi na Boneiru, pa Boneiru, hasta Hulanda. bira director di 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 Ke men e lugar di di AZV di Boneiru, Ke men ta un BZV. ta un homber cu cu sa kiko ta papia. E tin hopi mas scol cu nos y el sinta hopi mas aña den scol, den banki scol, pero mas ke esey e tin hopi mas aña di experiencia. Pero E Geoffrey dal bai anto, pasobra ya mi bisa bo kiko Angel ta pensa, mi bisa bo kiko Tisa Lasor di Ahata ta pensa, i ora I Tisa abo tambe papia, tin, bo sa kiko ta spera pueblo? i abo ta papia den nomber di comercio, hopi bia bo ta sali na defensa di comercio, pasobra bo a sali for comercio, e contrario na bo coleganan ambtenaar den, pero abo a sali di di comercio, anto nos ke puntra bo Geoffrey, kiko ta kiko di BTW? Sigur algo cu ta alentador pa nos comunidad e situacion aki di duna nan un educacion financiero. E parametronan ta hopi importante y den esey nos tabata tin un pregunta pasobra nos bin ta scucha varios biaha caba for diferente fuente cu probablemente lo no introduci mas BTW mirando e tempo pero ta evaluando pa aumenta of hisa e porcentahe di BBO. Con como Minister di Economia ta mira e desaroyo aki? No, manera mi a menshoná segun mi siman pasá djaluna den e último konferensia di prensa ku mi a duna, ku e kombersashonnan aki ta ketu bai andando i dentro di algun dia gobièrnu lo duna mas klaridat riba tópiko aki. Mi ta kere tan tempu ku no tin un komunikashon di parti di gobièrnu ta pasobra ainda e, bo por e kálkulonan final ta den preparashon. Kiko lo bira e impacto yori si bo bisa bo aumenta un BBO versus kisas si bo introduci un BTW? Eseinan ta, esei ta e calculonan cu tambe ta den den preparacion. Nos sa esunnan di, nos sa e impacto cu e aumento di e desaroyo internacional di prijs di awa di coriente, gasolin a haci caba y nos tin, manera mi a menciona ultimo, E kalkulashonnan hasí pa lokual ta inflashon si introdusí BTW, ku lo bai varia entre, segun e kalkulonan, entre 10.7 i 15.7 15.3% di inflashon, kousá gran parti dor di awa ku koriente i gasolin. Pero tambe BTW ku riba su mes lo produsí entre 2.5 ku 5.3 di por siento di inflashon adishonal. Dus esakinan ta tur e e bo pone e kalkulonan aki ta den preparashon pa por evaluá e desishon. Pero na e momento aki riba e tópiko aki na e momento aki mi no tin mi no tin mas informashon pa kompartí. Dentro di poko lo bin mas klaridat riba e tópiko aki. Minister ta consciente si cu e den parti gremionan mes tin no tin mucho sosten pa locual ta esaki. Toevallig nos nos entrevista Camara di Comercio y nan ta sinti cu comercio mes no por carga nada mas. No, nos nos ta nos ta comprende e situacion di comercio, mi ta mi ta continuamente den dialogo cu e gremionan comercial. Skuchando nan preokupashonnan i skuchando nan argumentonan i tambe nos a ya resientemente den e kuadro tambe den di e Komishon Ekonomisch Herstel tambe a dialogá riba diferente ya otro insentivonan ku ta nesesario pa saka ekonomia padilanti i a haya kontribushon tambe di e gremionan komersial den esaki i a yuda a kontribuí na un dokumento di di insentivonan ku a wòrdu presentá. pa pa bai den e next fase di formalisashon pa asina duna empuhe na nos ekonomia. Dus e dialogo ku ku gremionan ta ta manera ta bisa nan dus regelmatig, kontinuo. Mi ta den den kontakto ku e gremionan pa skucha e preokupashon ku nan tin i pa wak kon esei por wòrdu ya tuma den konsiderashon. Mi ta kere ku e tarea di mas importante na e momento aki ta pa tin klaridat riba riba e impakto makroekonómiko, riba e impakto di riba e kartera di siudadano i i keda den diálogo ku esnan ku ta produsí pa e pais aki. Pasobra nos no mester lubidá esei ta komersio ta produsí, e ta krea kuponan di trabou i nos nos finansas públiko na e momento aki ta pasando dor di momentonan hopi difísil, nos tur sa esei i no ta un resultado di un òf dos aña òf sinku aña di gobernashon. Esaki ta un resultado di di bintisinku aña di gobernashon i a toka e gobièrnu aki pa resolvé e problemanan di finansas públiko i nos ta hasiendo esei ban pone ku tur ku tur prudensia i i den diálogo ku tantu ku nos profeshonalnan ku ku Hulanda i buskando e mihó fórmula por sali dilanti sin kousa ku nos ta kibra tambe nos ekonomia i kastigá nos suidadanonan. Dus e ta algu ku manera mi a menshoná na vários okashon e tin E tin nos preokupashon i no ta algu ku nos ta tuma lightly. Pero e informashon ku falta ku ku prensa ta pidiendo lo bai sali na kla dentro di poko. Minister tin preferensia eventualmente pa hisa e BBO na luga di introdusi un BTW komo ekonomia? Mi ta kere ku mi ta kere e kontestanan den e konteksto aki mi kier warda nan pa ora ku nos tin nos tin nos kalkulonan kla pa por elabora mas riba e topiko aki. Amigo, un di mucho dia mas si. Bo ta purba atrobe warda, warda. Segun mi bo, bo sa e contesta, pero bo ta purba wanta, wanta, wanta. Reke, kakiña style, pero un tin mucho mas dia, ruman. Augustus, nos ta na, nos ta na mitad luna di augustus, y prome ku bo drei ta september, y un tin mucho dia mas. Ta prome di januari binti 23 mester pasa. Of bosnan ke pa Hulanda den den hasie pa bosnan, anto si bos bisa ya, un tambe ta Hulanda. E por ta tambe. I e pidi ku minister Geoffrey Wever ta bisa ya, ta un kos di 25 aña ku nos a hereda. Nel, bo tende? Amigo, no. El a tira un kopa awe. El a tira un kopa Nel, pa Henny, pa tur, pero no, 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 no. Hermano, tur politico ka bai elekshon na 2017 i sigur na 2021, Tabata wellens en wetens tabata bon altura di institucion financiero di pais ki. Tur. Pasobra si un ta tin mas transparencia posibel. Tur hende ta sa cu si bo bay bira politico, minister awo, ta pa bo tuma medida. Bosnan a bay tog. A no bin yora kinan bisa no, e co ta duro, bin no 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 no. Bo ta sa. Bo tabata sa. Y e lider di e partido cu ba uni cune, cu ba casa cune, Evelyn Wever-Croes a kore kampaña i bisa, Nos sa e retonan, nos a studi'é i nos ta bai pas'é sin medida. Pero no tin un aña ku bosnan no a pone medida. Ke men di un. Awor bosnan a sinta ku nan, mas medida. Mas medida. Pero shonnan, e preokupashon no ta kinan so. Tene ki, e menes sali bisa kaba ku inflashon ta bai subi. Ke men wanta duru. Sinta riba bo kartera, ruman. Sinta riba dje pasobra nan ta bin raspa de lastu un sèn ku tin den bo kartera. Pasobra ta esei nan ta bin hasi. I mep ta kampion di medida. Ya. Mep ta kampion, ta e partido di medida. Ya. Semper, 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 semper. Nan ta muri bai ku medida, bati pueblo, nan ta wòri. Basta nan biba bon i ki ora ku nan drenta, nan famia ta biba bon, tur hende ta biba bon, famia, tur hende no, tur hende den famia òf esnan serka. Ya, nan ta wòri ku bo rèkòrt, ni ku bo ta kriminal ni nada. Bo ta haya trabou, nan ta zòrg pa nan famia biba bon. Abo por muri mes, nan ta wòri. Ya, pasobra esei ta nan style. Esei ta Evelyn. Esei ta famia Cruz. Ya, nan ta biba bon. Ya, pero no wòri. Keda bo rustig, a yega ora bo kuminsá lanta for di soño i kuminsá lanta para pa bo kos. Ya, no sigui drumi anto laga nan bati bo. Ya. Um, Tene, e tin un preokupashon i un di e preokupashonnan ta, por ehèmpel, Kámara di Komèrsio, ya, ku no lo sostené ningun oumento pa loke ta BBO, ya. Kámara di Komèrsio no lo sostené un posibel oumento di BBO. Aktualmente komèrsio ni pueblo no por karga nada mas. Esei ta loke Monica Kok enfatisá. Ah, bo a tende, no? Comercio ni pueblo no por carga nada mas. Gobierno desgraciado aki. Tur boso tur cu ta goberna. Seti desgraciado boso ta. Flat mi ta bisa bosnan. Ya? Den un conversacion cu Monica Kok, cu ta presidente di Camera di Comercio, el a indica claramente nan posicion ariba un posibel aumento. Sea riba BBO, BAZV of BAVP. No ta haci un diferencia unda ta hisa e belasting. Por ehempel den BTW, BBO of Frontbelasting, cualke sea unda gobierno tin den proposicion pa introducié, comercio a yega su punto maximo caba. Awel, ata Monica Kok mes ta contesta bosnan, tende? Ateki. No ta un, como ta bisa, un sostene esey, pasobra mane nos a bisa actualmente comercio y pueblo no por carga mas. Ke men e no ta haci un diferencia na unda bo ta hisa e belasting, pasobra bo por hisa den BTW, bo por hisa den BBO, bo por hisa den grondbelasting, con cu bin anos a yega na nos maximum caba. Ke men anos ta di opinion ku no mester inkris nada mas pasobra esei ta e situashon i te te ku awe nos no a wak al fin al kabo ta kon gobièrnu ta bai baha e gastunan. Nos a haña un presentashon si over di e e kantidat di personel ku tin i ku tin un afvloeiingssysteem ya e vut ta bai bin ku ta yuda di baha e gastunan. Ku ta bayendo den un fase naturalmente no ta bai ta un kambio di un dia pa otro dia. Pero pa aktualmente ku ta a nos ta di opinion ku no mester inkris e tax burden manera nos ta yam'é na un otro manera pasobra bo mester di bo entrada. Nos ta di opinion pa evaluá tur kos un tiki mas mihó promé ku bo ta tuma pasonan pasobra nos turistanan ta drentando. Tabatin un artíkulo masha bonito mes di di gobièrnu na unda nan a bisa ku nan nan haña mas ku ocho shen miyon plaka di belasting. Ke men si bo mes ta gea bisa ku nos ta pagando, mi ta kere awor ta tempu di mustra nos ki bo ta hasi ku e plaka tambe. Bo sa, Speed, si kuminsá e problema, no? Bosnan ke hunga ròl. Danki ta tur djaluna. Aha, nos a kibra rèkòrt! Nos tin tantu turista, 105%! Nos ta mihó ku 2019. Aruba ta e mihó pais di mundu den turismo. Despues bo ta haña minister di finansa bisa, sí, nos a haña 800 miyon nos a kobra na belasting. Nos a duna tantu bèk na restitutie. Ekonomia ta bai mihó. Awèl, dikon bo sta yora anto? Pakiko bo esnan ke oumenta tur ko? Awor bo puntra ami. Cosa e berdad. Gobierno ta haciendo campaña. Gobierno ta coriendo campaña paso e aña aki den e presupuesto 2022, no quote mi e suma pero si mi no ta equiboca nos tin un buraco, un deficit, nos falta, mi usa e palabra pa tur hende comprende, entonces den e presupuesto aki di aña aki, por ehempel nos mester shen florin pa nos por maneha e pais e aña aki, nos tin ochenta. Nos falta 20. O den caso aki nos falta 227 miyon pa nos por paga e gastonan di e aña aki. E aña aki so. Oh, aparentemente gobierno ta bahando algun gasto que me quizás e por baha un krenchi, pero 227 miyon. E baha 27 miyon men, bo mester 200 miyon. Ora mi bisa bo mester ta pasobra bo tin ku bai fi'é. Anto unda bo a kere bo tin fi'é? Niun kaminda fia bo. Hulanda mi no kei promé. Ken bo tin ku bai Hulanda. Awor bo a pega un pleito ku Hulanda, bo ta den guera ku Hulanda, bo ta laga bo politikonan yama Hulanda un sort di kos, bo ta gaña Hulanda. Bo sa kina hasi Respit? Bo sa kiko minister president a hasi? No, bisa. E ta e front page awe di Trempan. Minister president a prester di keda sin presenta pa e cambio di comando na Marlies Kazerne Sabaneta. Esey tabata un humiacion pa Hulanda. Un bofta den cara di Hulanda. Bisa ke ta bin, tur e ministernan, ni un no bay speed, ni un. Ni un. Gobernador bara su so cu Dios, ni un minister di gabinete Wever Croes, ni tampoco esunnan cu ta bisa cu nos no ta nan, tampoco no ta tey na Marlies Kazerne. Niun minister, ni Rocochon, Rocolicious, ku kere hun ku ta ku minister di husticia wannabe, pasobra ta polis ta, en presenta pa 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 bisa danki na e comandante di Marines Kazerne ku a coopera tur tempo ku gobierno ku e proyecto di SVT pa hende hombernan muchanan ku ta falta guia, problema social, despues nan a nan a prolongue e e e e e Proyecto cu by the way ta Mike Eman a bin cune, prome cu boso bay core campaña cune. E SVT ta avp a bin cune, nan a prolongue y alargue y hacié mas grandi pa hende muhe tambe por participa. Tur esey Hulanda, Marisca Zerna haci pa bosnan. Y Hulanda ta paga no? Hulanda ta paga. A bay di acuerdo Marisca Zerna. Amo a bay reunion ey, ora cu Mike a bay pidi, ora cu Mike Eman di tempo como minister president a bay cerca Henk Kamp, minister di Defensie na Hulanda, pa bay pidié pa bin pa sostené e proyekto aki i nan a sostené. E amigo no ta coordinador, pero ta bai como fotograaf, pero ta asina den reunion si, e ta yega mas cerca cu bo, abo yega. Cu tur confiansa. Abo yega den reunion, pero Henk canta un guy cu ora Henk wak e ta bisa, Speaky! Mijn amigo Portugees van Aruba! Mi brother aki, fotograaf, con cu ta yega den reunion si, abo ta Pacha cu dashi. Para ta smile. Ora ta manda mi leu leu ta manda un potret cu Rutte. Mi ta bisa, wak e homber aki, bro. Para cu Rutte. Na e torentje. Anto den torentje no, den oficina. Tin yen minister den gabinete aki, un drenta torentje. Amba den ta dos tres bia. E homber aki ta kind in huis. Y conociendo ta hisa pia pone riba sofa tambe. Su ta masha manera. Sintié na cas. Awel, ayera na niun no a bay pa despedi di e comandante. Ni yama bon bini na e comandante nobo. Ora di pandemia. Ta Mariniers Kazerne a pidi pa yuda. Ora ku ta tin problema ku venezolanonan ta bin Aruba na kantidat ku boto, Mariniers Kazerne bai sta bei Kustwacht, bai sta bei. Ora ku tin problema den Kia, den e gobièrnu di mep ku Andin Baker ta men yus, ta Mariniers Kazerne bai yuda na Kia. Mariniers Kazerne a paga pa pone prikkeldraad. Yen kos nan yuda. Tur e auto bo ta mira ta kohe rònt, tur e auto krèm nei o ta koló maron straño ei ta kohe rònt den kosta ei, beige. Hulanda paga. Hulanda ta pone nan koe rond. Ki ora bo ke? Hulanda duna un man pa pa sta Pero bij. bo ta asina druk. Pero bo ta bai despidi di e homber, anto tur e hulandes, VNO, BZK, koho, tur ta mira. E stoelnan habri. Gereserveerd. Niun di e ocho ministernan ku a bisa nan ta bin, nan no a show up. Pero ruman, un ta pa kasualidat e kona ki ta pasa. Ta den ministerraad bos nan a disidí, so esei ta boso style, niun hende ta bai lo mai makamba aki, lo mai hulandesnan pasobra asin bai. Ok, ta bon, bo logra un sero. Paso almenda trempan VNO a informá BZK di e humiashon ku bosnan a duna na gobièrnu di Hulanda i e komandante alto, ehekutivo halto di Hulanda ku ayera den traspaso di komando na Sabaneta, kaminda ningun minister di gabinete Wever-Croes a A duna acto di presencia, gobernador para su soynan, pero esaki ta e weganan. Esaki ta e wega di mustra poder. Ah, bo no ta koba, mi ta, pa malo mi ta keda sin bai. Pero bo, mi mester bo placa si. Ke men e aña aki shownan nos falta 227 miyon. Ke men ora bo scucha e politiconan ki bisa bo, ey, mi a duna tanto shen mil na mi sa cua organisacion, un miyon na kico, nos a duna tanto na kico, bo tin cu puntra nan, y unda bo ta hañ'e? Pasobra e 227 miyon unda bo a fi'e? No hay. Pero mientras tanto, aki rato, mi ta bay mustra bo con bruha e gobierno aki ta. Con bruha e gobierno aki ta. Tur hende ripará cu nan ta mal bruha. Nan ta anuncia un co awe, mañan nan ta anuncia A awe, mañan nan ta anuncia B. Ke men nan ta indeciso. Nan, nan ta mane moli moli. Nan no ta dicidi anto actua. Nan ta, anyhow, hopi bruha. Hopi bruha, pero tur hende ripara caba con bruha nan ta. Pero prome cu mi bay nan, mi kier acorda bo pa bo bay busca bo teken di comedia di Pachi Damon. Bay busque trempan. Basora bieu ta bari miho. Teken ta kabando. Si bo no yega na tempo na Setco Boulevard, Setco Esoville, bo ta bai keda sin teken paso e weekend aki e karchi ta kaba anto ot siman e komeda. Dia 27 i 28 di augustus i teken ta kabando pa djasabra ya kaba di hopi kasi nada no para keda. Ke men bai buska bo teken na Setco Boulevard p'e komedia di Pachi Damon, Basora bieu ta bari miho pa bo bin hari den Kas di Kultura. Anto Cerbes Balashi Coca-Cola ta presenta Caribbean Monster Truck Shootout 2022. Kuater Monster Truck na Palo Margo lo pone ambiente laga bo adrenalina subi! Dere kita, desorden ta bay hasi. Ta bai tin famoso show di di bromber y di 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 no solamente di bromber, di auto tambe cu fever etcetera di nos localnan cu ta haci un tremendo trabou. Carchinan ta obtenibel na Tur Napa, Caya Grandi Service Station na final di caya, Bright Bakery na Piedra Plat y Tropical Bottles su carry auto na San Nicolas y na Playa. Busca bo ticket. Y corda bon cu otro siman, un siman leu nos ta. Aruba Harbor Arena ta presenta La Conquista Tour. Jessy Uribe, Paola Jara, 25 di augustus. Reserva bo ticket. Pa mas informacion, 748 29 80 y bo ta haya ticket na Sasaki Sport Arena, Hamaca Sidewalk Café, Espiga de Oro, Toto y Di Frank Parrilla. Busca bo ticket pa asina bo no keda afo. Asina ta Y prepara. Y esey te a teki pa bo. Bo mes sa, nos tene pa bo aki. Mi ta bay conta bo cos. Mi prome frei no tabatin masha miedu mes den scuridad. Pero dia cu el a wak mi sunu prome bia, ay, el a gusta scuridad, haña miedu di claridad. Ta masha hopi hende mes ta pidi pa comedia. Ata e intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou ke comedia di Pachi Damun titula Basora Bieu ta bari miho. Un harimento te lora bou ora bo wak hasta mai ta pone fever riba stage cu su brommer. Un tumbista! Djasabra 27, djadomingo 28 den Cas di Cultura pa ocho or di anochi. Buska bo entrada pa únikamente 35 florin na Citgo Boulevard i Citgo Essoville i perkurá pa bo ta den un obra kompletamente den man di Pachi de Boon. Esei ta nifiká ku ta harimento garantisá tin. E wega yo no djoben dia no ta kana huma ka ah bebe Hennessy hunga pa drunk esaki e koita ah no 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 wega e grandi na no papia ku bo sneaky Como ke men? Como ke men ta la? Ey mira ki ora nos dos ta riba cama no ke kai ta papia cu mi no. Dushi, Dushi bo ta sinti bo bon? Dushi bo ta comodo? Ha? Dushi papia cu mi no pa mi drenta second speed la ke kier? Ey hopi dushi bo tende? No yo ka yo no djabe dia no. Ey ni den conversacion mi ta mira un futuro cu nan. Corda si cu ta dos show so tin pa bo hari te cu bo no por mas fin di augustus aki na Aruba. Pasora bieu ta bari miho. Koe galiña el a bin kuné, el a hunta su dede den salu, laga su dede keda tur blanku di salu, bòl di galiña esaki aki, hink'é den galiña su atras. Hink'é awor di mes paden a ta moli no, hink'é anto el a pone galiña abou. E salu di mes ta kima e galiña, e ta kere ta webu ta bin afó. E ta kore un kore ku su neshi, anto e bo ta sa na su neshi ta. Esei ta taktika di e basora bieunan. E setting. Ah, bai buska den setting. Pero mama compra Yen basora yong tin ta cana bay bin bo ta cana pompa cu basora bieu gasta ta cobra pension ta pompa. Mama basta bo ey bo ta para e cos ey awor aki ok cera bo boca mi no ke tende nada mas bo ta para e relacion ey awor aki ok anto mi no ke tende nada mas un palabra mi ta papia si bo no parenda bon bo ta parenda malo ok e dicho. Calling all Autobots, calling all Autobots. We are heading to Aruba for the comeback of the Caribbean Monster Truck Shootout. Despues di un dékada, prepará bo mes pa e Caribbean Monster Truck Shootout, dia 30 di sèptèmber promé i dos di òktober 2022 riba e fasilidat di Palo Marga. Esaki ta loke grandi i chikito tabata spera. Bin presensiá pa promé biaha kon un monster truck ta backflip den pleno show bo dilanti. Autobots, roll out! Unas veces el amor es dulce. Y otras veces es amargo. Pero unas veces el amor es paz. Pero otras veces es guerra. Vivamos esta aventura llena de amor y pasión. Pero también de licor y despecho. Bienvenidos a nuestro tour La Conquista. Salud. Ya bo sa, preparando pa La Conquista. Shonan! Eh, Kowloon Restaurant ta warda bo ora ki bo bin saborea un bon cuminda, un bon fried rice, un bon cut small, un bon pork chop um, of tambe roast chicken Chinese style, eh, bo wonton soup, tur ta warda bo ora ki. Pasa woki na Kowloon y saborea bo cuminda, ah? Bo calcoa la parrilla, bo steak a la parrilla. Di diesunor ta habri te cu nuebe or di anochi, 582 49 50, haci bo pedido ora ki. Ecosun ta e lugá kaminda ku abo por sera un bon deal ariba bo panelnan solar i spar ariba bo koriente pasobra bo ke panelnan solar bo mes ta produsí koriente pa bo kas, ya. Hopi plaka bo ta spar. Number di telefon 699 37 70. Nos ta sera e kontrat ku bo, nos ta finansiá bo panelnan solar i ora ku nos Pone servicio, despues di seis luna bo ta cunsa paga. Esey ta Ecosun Aruba. Yama nan pa mas informacion, 699 37 70, sinta cu nan rustig y nan ta splica bo y nan ta bisa bo cu nan mes por financia bo tur cos. Anto cu 25 aña di garantia, no? Ya bo sa. Ecogas tin bo bote di gas pa bo cas. Ah? E bote chikito, drive thru na Tanki Flip, e camino oficina di Atco ta. Bo por pasa serka nos, kumpra bo bòter via bentana i nos mes ta entregá bo saka e bòter, pone un yen yen pa bo limpi limpi, nobo nobo. 592 7292 pa si bo mester gas pa uso komersial, ya? No lubidá. Bo yu a drumi lat henter fakansi? Bo ke pa e drumi un soño profundo i trempan pa asina e lanta ku energia i por presta mihó atenshon na skol? Awèl, melatonin gummies for kids Ta e solushon. Formulá spesialmente pa muchanan. I komo un gòmi e ta fásil pa tuma i muchanan i mayornan lo enkantá. Na Gianni's Nutrition Center den Hendrikstraat bo ta hay'é. Habrí di nuebe ora i mei te ku seis ora i mei. Hendrikstraat diesnuebe, number di telefon 699 00 47. E tambe shonnan Apex Cement, Escoge pa calidad superior. Apex Cement, un cement superior pa tur bo trabounan di construccion. Apex Cement ta empaketá na Aruba, haciendo esaki e cement di mas fresco, mas fuerte, cu calidad superior pa tur bo proyectonan duradero y di calidad. Obtenibel na Atco Concrete Products NV y tambe na Do It Center. Bo por haci bo pedido tambe via e website www.apexstrapecement.com. E cement mas fresco, mas fuerte, Apex Cement, calidad garantisa. Tambe shownan Airtec, tin bo airco. Awor aki bo tin un airco pa nuebe shen nobenta i nuebe florin entrega te na bo cas y bo ta paga cash of swipe ora cu nos trece pa bo. Esey ta cu Airtec. Tuma contacto cu nos. Sí, Daizuki, unda ku bo bira, Daizuki bo ta mira. Yama nos na 583 9944 592 2540 i bo ergo ta yega. 165 ta e number ku bo tin ku yama si bo ta envolví den un aksidente di tráfiko. Nan ta bin mesora i nan ta dokumentá e aksidente, ya, saka potrèt, mand'é pa bo seguro i ora abo yega bo seguro tur informashon t'ei i derechamentu di bo vehíkulo ta bai mas rápido. Smart System Security ta kaminda ku abo por buska bo alarma i kámara de seguridat pa bo kas i bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems Security. Yama nos awe mes i kla bo ta. Tambe nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi, bo ke kambia dak, traha dak, drecha dak, yama 741 48 10 i nos personal ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment tin dekadanan dunando servisio na e pueblo di Aruba. Nan tin trucknan pa rasta container, ekipo pa limpiesa i pa basha kualke edifisio abou. Ku nos ekiponan pisá, nos mester rekohé tur kos i hasta resiklá e material. Esei ta ku Atco Heavy Equipment, yama nos libremente. Blossoms t'ei pa bo, ya? Di sinku or pa dies or ku bo dinner i e regular menu bo ta haya hasta deskuento di 25% komo lokal. Si bo ke pa nos deliver kumida pa bo, 586 3388. Fast Ticket and Branch. Tambe ta warda bo. Fast Ticket and Branch ta bende bo bo ticket pa bo bay biaha. Bo ta bin serka nos na nos oficina, sinta rustig y papia cu nos y nos ta busca e ticket pa e destinacion cu bo kier na e miho prijs. Esey ta Fast Ticket and Branch. Contacto personal ta conta. Y nan ta habri tambe riba djadomingo di nuebe or pa un or. Ke ben bin trankil mainta nuebe or. Nos ta duna bo e servisio, rustig, bo ta sinta einan i bo ta haya e servisio ku bo kier. Ya? Esei ta Fast Ticket and Branch, ku djadomingo ta habrí di nuebe or pa un or. E ta keda entre Wendy's Boulevard ku Digicel Boulevard, einan e ta situá. I si bo ke manda Aruba, karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel pasobra bo ta haya fast delivery di su mes un avion ku ta hiba e karga òf dokumentonan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Nan mes ta lanta buelo ku nan avion bai hiba tur kos pa bo. No lubidá. CarQuest tin azeta, oil filter, fuel filter pa bo service bo outo. Bo sa ke ta importante? Service bo outo. Awel CarQuest tin tur loke bo mester pa service bo outo. Ku e mihó azeta tambe, ku ta Kendall. Ya, pasa buska di bo. Si bo mester un pito pa bo outo, wiper, tapijt, etc. Tapi wiel, nos tene pa bo tambe na CarQuest. Pasa bishita nos, nos ta ei pa bo. Nos ta bay continua, Shona, nos ta pendiente pasobra gobierno a kore yama un conferencia di prensa den pura un ora y mei. Un ora y mei. Pasobra nan a mira cu gremionan a cuminsa resona nan bos. Y dos or di reunion. Dos or di reunion. Eso, esaki nan ta hals over de kop nan ta. Paniek voetbal! Bo mesa ta un rato pasa dies or Geoffrey papia di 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 kome koe di di reforma. Ora Marco puntr'é, e no por contestá. No, mi ta warda pasobra no sa e contesta caba. Ta p'esei nan tin problema, pasobra nan sa cu binticuater ora dot com y Enfoke tin e contesta caba. Anto e ora nan core yama un persconferencia, awor un ora y mei, aki tres minuut, den nos ora. Pa nan bai papia riba reforma fiscal. Dies ora y mainta Geoffrey por papia di dje. Awo un ora y mei minister president hunto cu minister Ursula Arends cu ta minister di partner di coalicion ta bai papia riba e parti aki. Y nos ta bai pasa e pabo. Nos ta bai pasa un parti pasobra bo mester sa. E hecho cu nan a pone un ora y mei ta pa nan por hacié den nos noticia ke men. Ta bon anto no? Ta pesey na pone un ora y mei. Paso nan sa cu awo pueblo ta mira, paso si nan hacié den ora y monche, ni su mes no ta mir'é. Ya bo sa. Pero nos ta pendiente, bin un rato pa mi por pasá, nos ta bai conferencia di prensa, sinta un rato. Den por aki. Pasobra e ta bai, e con ki ta bai laga nos awe. E conferencia, gobierno ta mane riba un, awe ta, ta Tanto e Ursel y cu ta, si ta bon ta vice premier. Si. Y, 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 y Evelina, ya, Eve. Eve. Ta bin duna conferencia. Pero prome cu mi bay na e parti ey, ta bay tin algo special pa e muchanan. Conta nos, juffrouw. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Speed ku Patrick. Ey, super bon. A super contento y grateful ku boso ta atrobe duna mi space un rato pa papia di Fundacion Creciendo y Creative Kids Club. En principio mi a bin ku full un pensamento ora mi a papia ku Speed ayera pa bin awe cerca boso un rato den noticia en verband ku e E trabounan ku nos ta hasiendo ya kaba dos aña unda ku nos a switch di bai un fundashon ku ta yuda solamente muchanan di limitashon finansiero, vulnerabel, pa ku creatief therapie komo tambe diferente sosten ku nos sa brinda ya kaba mas di nuebe aña. Despues durante covid nos a kambia, haya un aha moment i a ripará ku tur mucha ta at risk, no opstante bo situashon finansiero i nos a start up e Creative Kids Club journey unda ku muchanan ta haya arte i kultura komo medium di edukashon. E transkurso di dos aña nos a ripará ku kei nos ta bezig ku e muchanan, pero nos ta bezig ku e mayornan tambe riba e manera di mas positivo ku nos por, paso nos no a para keto, meanwhile ku ta ta bezig ku covid, ku ku loonsubsidie, SVB, trabou, ku e muchanan tambe mester support, pero ku e mayornan ku ta bai traha dòbel, Mi ta bisa awo ku e pandemia mes ta bai kuminsá, ku e pandemia finansiero ta bai bini, ku e mayornan ta bai traha dòbel, ku nan mester support ku nan yunan den e mihó manera posibel, right? Pero den transkurso di ayera ku mi a parti bags for school pa mas di shen sinkuenta mucha rònt di Aruba, nos a enkontrá nos mes ku skolnan eigenlijk relativamente preokupá, paso nos a enkontrá vários momento unda ku muchanan ya kaba kuminsá skol ayera ku e problemátika di no tin kuminda. Anto mi ta bisa, wow, nos ta bezig ku un programa leuk di arte, pero e problema sentral mes unda ta sintá, no? I e ta un yamado ku mi a pensa lo ta great pa nos hasi, ya ku mi tin boso plataforma ku ta gefollowed pa hopi hende ku por ta importante pa nos pensa kon komo fundashon nos tur por traha hunto pa yuda no solamente pone un pleister riba un herida grandi, pero bin ku un un oplossing, un solushon a largo plaso. Ku ta yuda e mucha, pero en prinsipio bo ta yudando eigenlijk e famia òf e mayor, no? Dus einan ta uno mi nos nos kier yega, pero na mes momento tambe bayendo mas aleu ku nos mester ku Creative Kids Club nos ke krea programanan mas Como explica bo, programanan mas a largo plazo cu ta support e muchanan cu nan trae merdia entre otro, pero tambe na mes momento nos ta habri porta pa yuda tur mayor cu mester conseho, cu mester ayudo, cu mester coaching pa nan yu, pa acerca nos di forma aki nos por yuda nan. Con lo por yega na bosnan? Nan por tuma contacto cu mi persona na 564 1102. Nos lo haci un intakegesprek y wak kiko e situacion ta y wak den ki forma nos di Fundacion Creciendo lo por asisti. Y bo ta sinti cu tin un demanda pa yudansa? Tin un demanda grandi. Si bo ta bisa mi ku di e djesinko skolnan ku mi a bishitá, tur direktora mester a saka plaka for su kartera i era ku hopi amor wech nan ta hasi pa kumpra kuminda pa yuda e muchanan pasobra nan ta pensa, nan pensamentu ta ku e muchanan aki no ta bai tin kuminda mas por ese dia. E tas ta un pleister chikito pa loke e problema mes ta. I atrobe no nos no ta husga e situashon, pero mas aunke konosementu di ku e tin hopi te maken ku edukashon ku e Ku e parent, ku e ouder tambe a haya, ta yega un punto ku bo ta sinta bisa, oke, bon, bo ta bezig ku e mucha riba un nivel psikologiko kreativo pa yud'é pa e excel, personal development, pero e mayor awo. Ta yega un punto ku komo mama soltera, ku mayoria ta, ta a haya snopi di esa punto den bida, pero nan mes no ta haya ayudo. Esei ki men bo ta keda man mará paso e situashon ta esaki. Ma ta bai yuda mi tog. Anto ki pa hasi? Paso e mente ta wired di tal manera, anos ku ta konstant bezig ta yega na solushon hopi lihé, pero e hende ku ta wòrdu desapuntá hopi tambe, mesun lihé ku nos ta yega na solushon, mesun lihé nan mes ta biba e Murphy's Law of e self-fulfilled prophecy di ku kos ta asina, yu hende ta bai yuda mi tog. Anto mi ta bisa si nos ke yuda e mucha, mi a bin realisá di añales bezig ku e konsepto aki, pa mi yuda e mucha, mi tin ku yuda e ouder. I den e kaso aki happens to be mayoria ta mama, ta mama. E ora ei kon ta pa yuda e mama? Mi, mi, mi ta purbando di yega na e punto einan, pero si e ta algu hopi importante. Pasobra e problema no ta bira ménos. So si ami so a parti 150 tas, nos tin sigur. Parti mas hende a hasi típiko. Rode Kruis a parti tas, Lisette Gomez a parti tas, un grupo grandi di hende a parti tas. Te men a nos a yuda ku un parti, nos tur a yuda ku nos parti, pero tur aña nos ta partiendo tas pa mas di nuebe aña kaba. Te ke men e siste e no a bira ménos, el a bira mas. Anto kon nos ta bai yuda pa e problema aki wòrdu wòrdu aangepakt, pero tambe ku e bira ménos, pero ku un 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 ku yama oplossing, solushon sostenibel. Ya. Awel, nos ta desea boso tur klas di éksito. Hopi danki. I spera boso logra boso meta pa yuda tambe esnan ku ta den nesesidat. Yes. Ta bisa guia nan. Sí, eksakto. E guia ta nesesario. Sí, sí. I bia bo ta kere ku bo sali for di e redes bo ta bin bèk. Exacto, pero si bo no ta haya, si bo no sa unda pa bai, e nan ta unda bo ta keda tambe, no? En principio, si. Awel Josie, hopi danki pa tei awe seka nos un rato. Danki na Spera boso. boso haña boso sosten di komunidat klaro pa boso tambe por sigui yuda bèk esnan di nesesidat. Exacto. Hopi danki, no? Ta Kos Josie bon. van der Biest a bin seka nos un rato asina aki pa nos por trese su informashonnan dilanti relashoná ku e trabounan ku nan ta hasi pa e komunidat di Aruba i muchanan tambe ku ta den nesesidat. Nan a yuda hopi i nan a mira ku tin hopi problema ku nan mester tackle di otro forma tambe pa asina tur hende bai nechi. Danki. I nos ta pendiente cualkier momento nos ta bai ta for di Kokolishi. Kokolishi. Nos ta bai ta for di Kokolishi pa nos haña e prome informacion di Minister President hunto cu Minister Ursell Arends. E dos partidonan pues cu a forma e coalicion mep Raiz, e coalicion di diesun asiento, un mayoria limita cu aña pasa a forma gobierno na pais Aruba y Ma nos a bisa na kuminsamentu, a forma a sabiendas e retonan finansiero i sosioekonómiko ku e pais ki ta konfrontando, a forma a sabiendas ku nos kai pas di un pandemia i ku Hulanda fia nos un biyon florin i ku nos tin ku paga bèk otro aña, a forma a sabiendas ku mayoria di e debenan internashonal di Aruba ta machur otro aña, ke men nos tin un par di biyon, milyard, Unu ku 12 ceros atras ku nos tin ku bai paga den e siguiente lunanan i nos tin modo di muri. Ke men a forma tòg i awor ki ta biniendo bèk na pueblo konstantemente bisando pero mi por kumpli. Pero e ora pakiko bo a bai den gobièrnu anto? Pasobra bo tabata sa e reto ki t'ei i bo tin ku kumpli kuné. Awor si bo ta sa ku bo no tin e wes i lomba, so. Xiomara Ruiz, Xiomara Maduro ta bisa ku ta rais un di wes i lomba. Awel tuma e medida bo bo so anto no. Pasobra boso ta bisa partido chikito, bo ke men rais. Mi ta kere bo ke men Marisol, mi ta kere bo ke men Miguel Mansur. Mi ta kere bo ke men bo bo junior partner rais. Anto. Boso ta ku nan bo ta goberná. Boso ta ku nan bo ta goberná. Huntu bos tin ku bai pas'é. I sin nan bo no den gobièrnu. Osea nuebe siendo bo tin nan tin dos. Djesun nèt nèt. Hende grandi lo bisa kili kili. Pero e realidat ta ku bo mester djesun asiento pa bo goberná i boso tin'é. Ke ta un mayoria limitá pero boso tin'é i Na boso. asiento e ta limitá pero na voto boso no tin mas Boso boso no tin tin. mes ku mitá. Boso ta riba un restzetel. Pero e ora boso a dal bai i awor ki ta parse ku boso no tin e boluntat polítiko pa kumpli. Pero yori, ta ken a pidi bo anto? Abo a bisa ku bo por goberná. Abo a bisa bo tin solushon sin medida. Ba Ba pasa gaña. kas pa kas, tur kaminda, nan a hür stul ku buska snacks, Kroket refresko, ku pa pastechi. tur anochi tende bo ta ripití, ripitá e mesun kos. Nos konosé materia. Nos ta bai solushoná e problema Sin sin medida. medida. Ta asina tabata ba pasa. Nos ta Ba pasa. Nos por kanta e kantika pa bo den kor, pero Asina pa bis'é, aña den aña fo. Pasobra Sandra so ta kanta, nos tambe por kanta, ah, pa bo sa. I awoki ku ta ora di bèrdat, awoki krabel terug. No, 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 no. I awoki tin tempu pa kanta kantikanan di amor, no. Awoki. Nada di bai, It's now or never, No. come hold me tight, kiss me my darling, be mine tonight. Ah, Ki pasa, Ruan? No, no, bo pasa. Awor ki tin tempo pa konan bunita ku Segun mi- kansionnan segun mi bo- romántico. Segun mi bo ta bai poko karaoke night sin invita mi. No, sa kita kantikanan ku Roy Snake a siña nos kanta Den barak. den barak kalor yen solo merdia. Eh, Pa sí. bo sa. Ah, no sabe, no sabe, no sabe. Ah? Roy Snake a siña mi Meneer kanta Roy kantika Snake. aki. Meneer Roy Snake. Ah? Meneer Roy Snake. E ta pensionado Canta eh, Loop pero- Straat, toch? E ta iba canta Loop Straat. Poko leu di, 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 e so no tin molestia pushi nan di Marco su, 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 su mama ku su tata. Voor de rest, tur e bario tin molestia pushi. Di, di pushi di Marco. Marco! Bo E no bai, no? tei? E no bai. Pero pa bo sa, E cancion ki mas siñ'é foi meneer Roy Snake. E ta cu su guitar. Ring! Anto e ta cant'é pa bo. Anto ora bo tin cu ripití bo mes sa. Bo tin cu skibi e cantica riba borchi. Anto bo tin un cant'é hunto cuné den klas. E tempo ta tur hende ta canta bo mes sa. Tempo ta tin airco. E cantica di mi Barak conoce nan. calor calor ban juffrouw Williams nan. Ah pa bo sa. Te patras ya. Te ultimo barak te patras ya. Na awor ke ta mas. E barak no ta existi mas. So e tempo ya no la Awendia, werk kaba. awendia sin tin airco e muchanan ta bai skol. Skol. Mama Pero mesa. anos a bai sin airco. Anto- Mi ta kòrda si ta tin fan mi. Awor ta bai, awor ke tin airco anto nan ta bai ku tur na jacket. Ku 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 kopa pa pasobra ta friu. Tempo ya nos a den kalor anto boka será. Kanta Ya bo tambe. sa. Pero esei te shownan. Pero no tin eksepshon pa paga belasting. Tin propuesta riba mesa pa un aumento riba toeristenheffing. Segun Monica Kok, presidente di Kamera di Komersio, un dia e kambio di A, un dia ta bira B. I asina e konfushon ta sigui miéntras ku no tin idea kiko realmente e kambionan ta bai ta pa fin di aña. Wèl, laga nos skucha Monica Kok mes ta konta. Promé ku bo sali bai kampion bai buska bo sako di djampou ku nan tin awor i kiko a yega awor i mas djampou pa bo sa. Teki pa bo. Esei ta eigenlijk e preocupacion cu bo ta bo ta wak al fin al cabo cu si si ta keha suficiente bo no sa kico ta bay bin of kico e cambionan ta di e tax reform manera nan ta yam'e. E por un dia e ta A e otro dia e ta B ke men pa fin di aña nos no sa ainda tampoco ta kico e tax reform ta. Ke men miho bo wanta esei pasobra si bo awe bo no sa kico bo ta bay haci pa en januari Binti 23, Mihó bo gewoon posponé tur kos ku bo kier bai hasi. E tipsnan, e e belasting riba tips, gewoon Kamara di Komersio tin un opinion ku tur hende mester wòrdu tratá igual. Ya, dus tur hende tin ku paga belasting, no tin eksepshon pa yun hende den e parti ei, tampoko no tin eksepshon pa ningun negoshi di e parti ei. Ya, nos tur tin ku karga loke nan ta bisa duna bo fair share, ya, anto paga esei na gobierno cu mester tin. Pero un di e conan cu Camera van Koophandel ta eigenlijk vocifera hopi mes caba ta cu gobierno tin cu baha su gasto. Pasobra e asina bo ta alivia nos. Ya, si nan baha gasto ta menos e e comercio y menos e pueblo tin cu bay paga na belasting pa por paga pa e aparato caro cu nos tin cu ta yama gobierno. Dus e e tur hende tin cu paga belasting, esey ta gewoon y e mester ta fair, e no mester ta un cu ta ta paga si y un. no ta paga. Dus esei e si en liña mester keda pa trata tur hende. I mi ta kere den hisa grondbelasting, mi no ta kere, ounke tur hende ku a risibí den e aña aki binti 22, mi ta kere kasi tur hende a ripará ku nan grondbelasting a bai omhoog, ya. Anto si bo no ta di akuerdo kuné, bo mester hasié den e aña aki, keha riba dje ku e suma no ta korekto. Ainda nos ta kòrda ku Mi ke sa tres aña largo gobierno a cobra grondbelasting cu cu tabata completamente en contra di ley. Nan gewoon hise terwijl nan no por a haci esey. Osea e ta eigenlijk increibel cu cosnan asina mester pasa pa un corte cu ta bisa e ora ey e departamento di belasting cu bo ta haci cosnan contra ley. Nos mester verwacht cu nan si Mester konosé e lei mas mihó ku tin. Un otro ku m'a tende ku ta ta hisa òf tabata den e plan tabata e toeristenheffing ku anos no ta sintié direktamente, manera mi ta bisa nos hendenan ku ta biba kinan òf komersio, pasobra nan ta wak ah esei ta problema di hotèl. Pero si bo ta bai fei nuebe punto sinku ku e turista ta paga anto e ta bai na djes dos punto sinku ku esei ta un di e intenshonnan di gobièrnu anto nan ta pag'é e turista ke men ta nos kliente ta bai pag'é pero esei ta loke nos a papia di dje a kaba por ta nos ta bai bira hopi karu e ora anto e turista no ta bin dus bo por Hisa tur kos, pero manera semper m'a bisa, mas bo hisa, bo shen florin ta keda shen florin, ta djis menos kos ku bo ta kumpra, i e no ta asina ku ya komersio ta esun ku ta hisa e preisnan, nada di esei, pasobra komersio ta komprondé, si nos ta pone preisnan hopi haltu, bo ta bai un otro kaminda i bo ta hasi bo kompras otro kaminda, ke men bo mes ta perhudiká bo negoshi tambe. Dus e kos ki ta basta manera nos ta bisa kompliká pasobra bo bo mishi na e banda aki e tin su efekto na e otro banda. Dus e ta algo ku bo tin ku wak den un konteksto kompletamente huntu. Esei pues e señora Monica Kok, ku ta presidente di e Kámara di Komersio. Mientras tanto, promé ku nos prepará, pasobra nos ta wardando kiko gobièrnu ta bai anunsiá, ku nan no ta bai anunsiá nada mas, no ta bai tin BTW mas, nan no ta bai reformá. Nos tin un, nos tin un, un adelanto pa bo. Nan a manda bisa Ku, wara, nos pueblo, ta ke pueblo, no, pueblo i Aruba na promé lugá. Na promé lugá. Esei Pueblo un i Aruba. minister den Cocolisha kabi di WhatsApp nos. Ata la bisa Te bisa nos. kua? No, no se bisa kua. Riba e conferencia urgente ku nan yama un ora i meigi ku nan ta 13 minuut lat. E Pasobra nan a bezig bisa wardando eh, eh, Sandra kabi pinta. Sandra ta Sandra ta Sandra bezig- yega ainda? E no yega ainda. E ta e ta Ah, na warda Marco. E ta e ta bezig ta fajando. Marco ta manda ta bezig faja curpa, pinta lipstick cara pa e bin presenta. Pero eh, un minister ku ta iden kla wardando anytime ku Sandra yega pa e konferensia kuminsá, el a bisa nos, e ta bai bisa wo ku pueblo i pais ta na promé lugá. Paso wak, si si bo ke wak Sorry, bo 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 interpretá diferente kos kiko men. Sandra yega, wak pa mi, wak e video, wak e video. El a yega, uva uva. Check e rato. Sandra, Sandra, e speed abo a yega na torentje, pero Sandra yega sega Gilberto Correa, no? Aha, wak e. Yega sega Gilberto Correa, un ta ken ku ta ta yega sega Gilberto Correa. Anto na Plaza Betico Croes. Betico Croes. Croes. Ah. Ta wega no ruman. Tene ki. Anto ku papitos doble sabor tempo ya. Papeits. Vamos manda e video dan, check e. Ta den caba, so ta. Ambo, tene ki, el a bin, el a dal un baila, la culebra. Ta wega no. Abo recuerda di aki. Tene ki, ta ken ku ta no. Awor mi ta mustra bo, mi ta sete pa bo nechi asina aki. Gilberto Correa. E tempo e caba nan conoce famia Croes. Ha? Pone completo, completo, comienzo, foi comienzo, foi comienzo bo tin ku pone, foi comienzo pasobra bo tin ku scucha Gilberto Con Correa. Gilberto ta yam'é. Den su yega den su ven. Mira aki. Ban scuch'é, ban scuch'é un rato. Pendiente pa yegada di Sandra den conferencia di prensa. Conferencia di prensa di gobierno ta 14 minuut laat pasobra Sandra no a cabi make up. Nada. Eso se ta como. Ah, mi si escuché hoor dus. Eh, mi tamo escuché, pero ya laga eh hombre que ayudaba aquí, que hay aquí. Ken ta? Pastor, nos ta pendiente pa. Portugués, yo deja, yo deja vrouw rato. Aqui pa se tem um coque na da zona. Pero e e Tem um coque na so, pero mego Sandra drenta. Tur pintá faha awe, mi tin un kos pa bo aki di tempu di uva uva ku papits doble sabor ku Gilberto Correa ariba Plaza Betico Croes. Ah? Betico Croes. Pa bo sa, pa bo sa, un ta wega tin ruman. Kos kompleto, pa bo mira kon e ta baila manera un kulebra durante show. Ta kiko ta no, pa bo sa. Pero laga mi skucha. Abo ta kòrda ki aña ku ta? Mi sa, ta basta. Ku mi ta aña 91, bo sa? Sa, mi no sa. Pa mi ku ta aña 90 of aña 91. E mester ta 90, bo sa dikon? Pasobra e un di e e kanshonnan ku a toka den e edishon ei di Gilberto Correa tabata Dede di mi amigo Claudius Philips. E e road march Dede den karnaval tabata e road march di karnaval 36, aña diesnuebe nobenta. Te aña ku mi ta prens ku Pancho. Anto dede tabata aña nobenta. Entonces segun mi e e bishita di Sábado Sensacional ki tabata aña nobenta of 91. Segun mi. Pero mi ta kòrda, si abo ta kòrda laga nos sa. Ta e aña ku Venevisión a bin tene show riba Plaza Betico Croes. Nan ta yando audio. Si abo tin ku bah'é fe unda nan hañ'é nan pa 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 wak si e ora i e ta bai mas fácil. Pero bo ki Pe i nos ta pendiente ke tu bai un ora i mei, dieseis minuut lat. Por fabor, un hende por yuda Sandra pe kabi make-up, pe por sali bisa bon tardi i Pe bisa anunsia ku Ursel i i i i Evelyn t'ei. Pasobra si e no bisa, nos niun no ta rekonosé nan. E tin ku bisa bon tardi, adelante ku e konferensia di E prensa. tin ku traha pa su 5000 eldo. 5000? Hm, keda un tiki mas si, pero en todo kaso. I nos ta pendiente pa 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 na kualkier momento asina ku e konferensia kuminsá. Aha. Ahí ta, e bèl ta sonando aki. Bèl ta sona aki. Bèl di Kokolí ta sonando. E, ke men, segun mi bèl a anunsiá ku Ta ora. Ta ora. E mi ta kere e e e e chief security a sona e bèl pa bisa Sandra sali for e baño, kabi make-up I bin pasobra tin minister ta wardando y henter pueblo ta pendiente kico Minister President Evelyn Wever Croes, lider di mep, y Minister Ursell Arends, lider di partido Raiz, nos no ta nan, ta bay anuncia awe di reforma fiscal. Mester ta algo importante cu Ursell t'ey, pasobra Ursell ta Minister di Finansa. Pasobra ta dos partidonan ta y ta hunto nan ta bay anunci'e. Ta coalicion ta bay anuncia algo di reforma fiscal. Y Rey bisa bo. Caya ta papia un co caba. Caya ta bisa cu aparentemente con e con e minister a skibi nos? Con a bisa? Nos ta tuma nos a tuma un decision cu pueblo y Aruba na prome lugar. Awo ki decision a tuma ami no sa ainda. Well. Pero mi por mi por specula si kico nan Specula kier. cu aparentemente ayo reforma fiscal. Ta mustra, Caya ta bisa cu aparentemente tin hopi presion Dor ku awoki Rais ta bisa, i el a bisa e ora i kaba ku e no sa e resultado di investigashon, pero e por bisa djawo si kaba Ta bai tin un ku e inflashon ta bai bira inflashon mas ta bai haltu. subi mas haltu. Anto, dus mi no sa si esei ta motibu pa kualke kos, pero nos ta pendiente. Nos ta pendiente pa nos haña e señal for di Kokolishi, pasobra nos nan di un ora i mei. Riba mi oloshi kinan tin un ora i 48. Ke menos ta 18 minuut laat y nos ta pendiente paso ami ta kere ku komo gobierno ora bo bisa un ora y mei bo tin conferencia di prensa bo mester duna ehempel y habri un ora y mei bo por ta 18 minuut nada 18 minuut laat 18 minuut 18 minuut laat pa cuminsa cu conferencia di prensa pero bo sa ta un enfermedad no awe mainta por ehempel ayer nos presidente Mauricio Kazerne Manera mi a bisa bo, minister presidente keda sin show up. Nan a confirma y nan no Niun. habló. Awe nan a bisa Maris Kazerne manda un persconferencia pa bisa si tabata presente gobernador y minister presidente. Mi a manda nan un mail, mi di, Shon, cua minister presidente? Of ta un press release traha di un luna pasa bo sa con coge mand'é sin sa. Nan a pidi despensa, nan a core manda un conferencia, un relato nobo bisa cu Evelyn Wave Cruz a dal un no show contra e comandante saliente y e comandante nobo di e cuerpo militar na Sabaneta Camp. Pero pa bo mira no, Hulandesnan tambe tin nan cuenta y manda press release con cu bay di dal un vupa. Nan no aprecia por ta cu nos mester a corigi nan, pero cu bo no, bo tin media y bo tin 24 ora. Media no ta bay nada, nan ta haña cu klakkeloos coge pone klakkeloos, mane cu Hulanda manda pone, pero 24 ora no, 24 ora nos mes ta bay. As a matter of fact, nos mester pone niun relato di niun Maris Kazerne pasobra nos mes a atende e evento y nos mes por a constata. Ku gobernador a keda su so ku Dios pasobra minister Raad a dal un no show kontra gobièrnu di Hulanda. Komo un mensahe. Patrick, ainda hende aki ta poniendo na introdukshon ku bieu ku mondkapje. Si, pasobra Luis Luna ta druk, e ta hopi druk, e no por traha un intro nobo. E ta kontando. E ta kontando e tekentnan di Daddy Yankee. Kon e di paga e hendenan nan plaka bek, pasobra nan a enrikesé nan mes ku plaka di Daddy Yankee, te awe pueblo no por haña ni Daddy Yankee ni su plaka bek. Pero nan ta keda hunga ku e makako te dia nos organisá un manifestashon dilanti Kokolishi pa tur hende bai pidi nan plaka bek. Stay nai ta traha. Ke mi por wara, wara, sin bo òf un hende keha bo pa oplichting, tambe por pasa. Pero nan ta keda yor'é te ora nan hañ'é. Asina e forma di trata ei banda. Tin un norma 51 aparentemente. Un ora pa otro, un ora pa otro, un ora pa otro. Aparentemente Sandra yega, Sandra a yega, stand by. Pasobra nos ta bai tende kiko ta e anunsio ku mep ku Raiz tin p'e pueblo. Mira aki, Un ora y yama mei, bo bisiña, bis'é sende radio, pone televishon. Anto Mimi. Un ora yama conferencia. Mimi, Mimi bon bo corta awe tren pan paso pueblo ta pendiente pa asina scucha kico Tanchi y Tio Ursel. Ata! Sandra ta ey! Ban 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 ban! Sandra! Ban ban! Minister Ursell Arends, na nos miembronan di prensa den sala presente, na pueblo di Aruba, na televidente na cas, na un y tur siguiendo nos a traves di diferente plataformanan social, bon tardi y bon bini den nos conferencia di prensa extraordinario di Gobierno di Aruba, presenta pa awe tardi djaweps diesocho di augustus pa aña binti 22. Nos ta kla pa inicia y nos ta bay pasa palabra mesora pa nos Prome Minister cu ta bay elabora ariba e topico di reforma fiscal. Bon tardi Minister Evelyn Wever-Croes, adelante cu tur e ultimo informacionnan pa e pueblo di Aruba. Danki Sandra, un bon tardi na tur presente akinan y tur esnan cu ta siguiendo nos aki na e conferencia di prensa extraordinario di mi persona y cu nos Vice Prome Minister señor Ursell Arends. Nos a invita bosonan pa e conferencia di prensa extraordinario aki pa nos papia tocante di e reforma fiscal y un decision cu nos a caba di tuma. Reforma fiscal ta un di e part un parti di e acuerdo e palabracion haci cu Hulanda den cuadro di e landspakket. Un parti di e reforma fiscal ta concerni e asina yama BTW. Den kuadro di esaki, nos Departamento di Impuesto a reuní ku tur e gremionan, ami tambe a reuní ku gremionan, i nos a skucha preokupashonnan di gremio komersial, di gremio sindikal, di komunidat en general riba e introdukshon di un BTW. E preokupashonnan prinsipal di e efekto inflatorio di esaki, pero tambe e preokupashon di komersio ora ku a indiká ku lo no bai baha e BBO pa despues bin ku e BTW. I tur esaki lo kousa un efekto inflatorio aun mas haltu. Nos a hasi nos kalkulashonnan di e efekto inflatorio di e idea di BTW i en bista di e guera na Ukraina i su efekto akinan na Aruba, nos a yega na e konklushon ku esaki no ta e momento ku ta prudente pa introdusí e BTW na e momento aki pa un di yanüari binti 23. Despues di konsultá ku naturalmente nos Minister di Finansas, su ekipo di finansas, por sierto Minister di Finansas ta ku vakashon i p'esei e no ta kinan awe, despues di konsultá ku ekipo di finansas tambe, nos a tuma e desishon pues ku no ta sigui ku e plan di e btw di seis pa 14%. Sinembargo e nesesidat finansiero si ta keda, esei no ta kita, I p'esei nos ta kontemplando pa na lugá di e btw di seis pa 14% introdusí un oumento di e BBO di por ehèmpel un pa un i mei por siento. Nos a hasi efektonan e kalkulashon di efekto inflatorio di e dos propuestanan aki, esta btw seis pa 14% òf e oumento di BBO akinanan, i e efekto inflatorio di e btw ta kasi kuatro biaha mas halto ku si bo solamente hisa e BBO ku un pa un i mei por siento. Banda djesei, klaro, pa e kompensashon di e oumento aki di BBO, nos ta kontemplando tambe pa baha, por ehèmpel, pa bin ku kompensashon, por ehèmpel, pa baha e belastingnan riba entrada, riba salario, pa penshonadonan, pa asina nan por tin mas plaka den nan man i por atendé ku e gastunan ku ta oumentá. Tambe ta pensando di reduci e tarifa den winstbelasting pa e companianan. Pues, dor di e situacion bo por bisa mundial y efectonan especialmente di e guera di Ucraina, nos ta di e opinion cu no ta prudente pa awor bin cu e btw di seis pa 14%, pero na su lugar bin cu un btw, aumento di btw di un pa un y mei por ciento, cu su efectonan ta hopi menos inflatorio. E situacion na Aruba ta sigui dificil. Henter mundo su situacion ta dificil ainda. Aruba na 2020 a wòrdu asotá pa e pandemia mundial di Covid, un pandemia devastador pa nos. El a kibra, el a para nos entrada, e kasi kibra nos ekonomia i eigenlijk ainda nos ta den e, bo bisa, efektonan di e pandemia mundial di Covid. Nos turismo, bèrdat, a kuminsá krese, pero e no yega 100% ainda di promé ku pandemia. Nos ekonomia tampoko no yega ainda, nos ta kasi yega e turismo si di promé ku pandemia. Ekonomia lo logra otro aña. I finansieramente lo logra e ora un poko despues. I nos no a ni sali di e efektonan di pandemia di e covid, pandemia mundial di covid ku nos a haya nos na febrüari dje aña aki den e situashon mundial di e guera di Ukraina. I manera m'a anunsiá e tempu ei kaba na febrüari, nos lo no mira efektonan primario, direkto di e guera, no ta bai tin bombardeamentu keseinan, pero si efektonan sekundario. I a tarda un poko pero nan tambe bin bati na nos porta meskos ku henter mundu. Prijs di crudo a subi, prijs di gasolin internacional a subi, tur producto cu nos ta importa a aumenta, awa y coriente tambe a aumenta temporalmente. Y no ta na Aruba so, henter mundo ta mirando e desaroyo aki. Si bo weta un pais manera Hulanda, nan ta pasando den e pio inflacion den e ultimo 50 añanan. Merca ta papiando di un recesion. Ke men e di dos crisis akinan, e guera di Ucraina, tin un efecto hopi pisa riba henter mundo. Banda djesei nos tin un debe hopi grandi tambe ku nos a sali for di covid kuné, e debe di e nuebe shen miyon florin ku nos a presta di Hulanda. Nos a lora manga i nos ta sigui lora manga pa buska solushon. Nos ta buskando alternativanan pa e gastunan haltu di awa i koriente. Nos ta weta danki Dios ku gasolin a baha kaba i pa awa i koriente bo tin ku bai den direkshon di energia alternativo ku bo no ta dependé di fuel, anto esei ta yudando nos. Nos a sigui baha gastu di gobièrnu drástikamente. Aruba ta kòrtando den su gastunan di loke nos ta yama goederen en diensten ya pa vários aña i Aruba ta e pais ku e gastunan di goederen en diensten mas abou den e region aki kaba. Pero asina mes nos ta sigui baha nos gastunan. Nos ta pèrkurá tambe pa nos kobra e belasting ku nos mester kobra i nos ta spera di konta riba e, ban pone, e sentimentu síviko di nos sektor komersial pa paga e fair share ku mester wòrdu pagá na gobièrnu. Pero nos lo sigui traha tambe pa oumentá e kumplimentu ei. I pues sigui traha pa nos sali di e deficit ku Aruba ta den i yega na paga nos debenan tambe. Nos lo sigui den diálogo. Nos a sigui den diálogo ku gremionan, nos a sigui den diálogo ku Hulanda pa nos determiná i yena eksaktamente kon ta bai traha e ta bridge e gap ku nos ta den awor aki. Claro, cada gremio, cada grupo cu bo papia cune tin un otro interes. Por ehempel, nos a comprende den reunionnan cu mi tawata tin cu algun persona representante di gremio comercial cu e BTW ta algo cu nan ta para p'e, nan ta di acuerdo cune. Sin embargo, no e tarifa di seis pa 14% cu a worde proponi. E problema ta si bo baha e tarifa, e ora gobierno no ta haya su placa y su fair share cu tin mester tampoco pa por cunsa paga e debe. A bin tambe sugerencianan di parti di comercio pa baha mas gasto den gobierno y stimula mas ambtenaar pa sali pa kita for di gobierno bay traha den sector priva. Di parti di ambtenaarnan, nan ke pa comercio paga mas di nan fair share y no corta den gasto di salario, hasta tin ambtenaar ka pidi pa haya mas placa. Y nos tin esnan mas vulnerabel cu tin mester di mas atencion. Y memey di tur esaki nos lo sigui traha, memey di tur e deseonan aki nos lo sigui traha pa nos yega na un solucion. huntu ku gremionan ku partisipashon. Nos den esaki no solamente ku gremionan pero tambe e profeshonalnan ku a asistí nos, e ekipo di Minister di Finansas ku semper a yuda nos den esaki, e un ekipo sumamente kualifiká i profeshonal ku ta yudando nos den esaki tambe. Pues esaki ta e anunsio ku ami ta nos nos ta kier a trese padilanti awe i tòg promé ku mi pasa palabra pa mi kolega, Mi tabata kier a duna un mensahe en general pa Aruba, pero especialmente pa nos oponentenan. Nos ta ripara cu nos oponentenan politico ta contra tur cos. Mi por imagina mi cu esey ta un estilo di hiba oposicion. Contra tur cos, hasta cosnan cu ta bon y necesario pa nos pais. Pero locual cu mi no ta di acuerdo cune si, ta cu nunca ta bin cu un solucion. E unico solucion cu nos ta scucha nos oponentenan cune ta ban lanta pueblo y ban baha gobierno. Mi ta kere ku ta hopi importante na e momentonan aki pa Aruba por konta riba tur hende. Aruba tin mester di nos tur, e mester di gobièrnu, e mester di parlamento, e mester di oponentenan, e mester di gremionan. Pasobra nos ta pasando den dos di e krisisnan mas pisá ku mundu henter ta pasando aden. Den nos historia nos no a pasa. den momentonan asina difísil manera e dos momentonan aki tras di otro i kumulativo riba otro. Pues den momentonan aki polítika sensiyo, polítika barata no ta bai yuda Aruba bai padilanti. Bin ku bo solushonnan i hunto nos por traha na hiba nos pais padilanti. Masha danki mi pres y mi kier yama un palabra di bon bini tambe y danki na tur e miembro di prensa presente y tambe na tur e pueblo cu ta sigui nos sigui nos a traves di varios di e medio di comunicacion. Manera Minister President a anuncia y mi ta kere esaki nos a anuncia desde un inicio di nos gabinete cu Aruba mester di nos tur y den esaki loke nos kier menta cu hunto nos ta fiha e rumbo di nos pais. I loke mester ta klaro den esaki ta ku nos mester sa di unda nos ta bin, unda nos ta awe i unda nos ta bai. Nos tur tin e responsabilidat pa paga e debe ku nos a eredá i nos ta rekonosé esaki. E aña aki riba begroting binti 22 nos tin un total di 254 miyon pa paga na interes. I esaki ta loke e debe ku nos a eredá tambe ta bin kuné. Esaki ta signifiká kada dia na trabou un miyon di debe i kada ora ku bo ta na trabou ta 125 mil florin ku nos tin ku paga bèk. I ta netamente despues di analisá tur e informashonnan ku nos a haya for di e profeshonalnan di tantu e departamentonan di gobièrnu i e ámtenarnan ku ta hasi tur tur e ehersisionan pa nos por tuma e desishonnan responsabel a kondusí nos yega na e desishon akinanan. E e mensahe di parti di Hulanda ta kla i raspá. Aruba a krea e debe i nos mes mester paga e debe bèk. Hulanda no ta yuda Aruba tanten ku nos no yuda nos mes. I esaki netamente ta yega bèk na e diskushon entre BTW òf BBO. I den e diskushon aki e ta e kontesta ta masha fásil, kon ta stòp e debe di sigui krese i prepará pa paga e debe bèk. Manera Minister President a bisa, Gobièrnu a fiha un posishon i nos a bisa ku nos ta proponé BTW i nos a para pa esaki. Gremio i pueblo a indiká ku esaki tempu ta hopi kòrtiko i ku e ta muchu riba man i nos komo lidernan responsabel a asumí nos liderazgo despues di a wak e efekto ku e invashon di Rusia tabata tin una bes ku nan a invadí Ukraina el a kondusí ku preis di barí di petroleo a krese a oumentá i na Aruba nos a sinti efektonan riba preis di gasolin i diesel i esaki tambe a kondusí ku e preis di awa i koriente a oumentá i introdukshon di inflashon ku e tini ku ta afektá nos pueblo. Ku introdukshon di BTW, tur e ekspertonan a indiká ku esaki lo kondusí na un persentahe di inflashon di 10.7% si no roll back e BBO i 15.3% si si no roll back e BBO i 10.7 si roll back e BBO. Dus e peso ku nos ta pone riba kada siudadano den nos komunidat i tambe riba komersio lo ta inmenso. I p'esei nos a asumí nos responsabilidat komo lidernan responsabel di e komunidat akinan. Mi mester remarká, mi ta kontentu, nos ta kontentu di mira ku e gremionan a organisá nan mes i mi ta spera ku den e diálogo ku nos ta bai hiba huntu ku e gremionan nos por yega na palabrashonnan konkreto kon nos ta bai atendé tambe ku e situashon finansiero di nos pais. I ta netamente esaki ta loke nos ta proponé awe. Nos a bin pa proponé na e gremio, na e sindikato i tambe na henter nos pueblo un fase transitorio kaminda ku nos lo oumentá òf den 2023 lo oumentá e BBO pa asina kinana yuda kubri e defisit i den 2024 si e desishon ta asina nos lo introdusí BTW. Mi ta kere awor e kinanan nos ta duna e tempu amplio pa asina kinan den diálogo nos por diskutí esaki i yega na e mihó palabrashonnan ku nos komunidat. Komo lidernan responsabel, gobièrnu a fiha su posishon, dus nos a mira ku e rumbo ku nos tin ku bai nos a fiha esaki, pero den kami na kaminda nos a ripará ku e bientu a kambia. I komo lider responsabel, un di nos tareanan ta pa ahustá nos belanan tambe. I esei ta loke nos ta hasi pa asina kinanan nos por garantisá ku e gremionan ku den diálogo nos por yega na e mihor desishonnan ku asina kinan lo kondusí ku Aruba por sigui prosperá. I esei ta netamente Loke nos a bin ta bisa desde inicio di nos gabinete. Danki Minister Ursell Arends y tambe na nos Prome Minister pa tur informacionnan asina importante comparti awe tardi cu nos comunidad di Aruba acerca di e reforma fiscal. Nos ta bay pasa pa nos miembronan di prensa den sala. Adelante señor Hubert Thiel di Diario cu e prome preguntanan acerca di e topico cu a keda presenta. Ok. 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 Jonan. Ta bon, Hubert. Tene aki. Tene aki. Ey, wak. Skucha mi. Wak, kijk, kijk, kijk. Skucha mi. Kijk, kijk. Eventjes, hè. Ok? Atenshon. Tene, abo ta Enfoke a haña rason atrobe! Nos tabata sa e koki. Nos a bisa boso. Nos a bisa boso! Ya! Ora ta moli moli gang, nan no ta aguanta. Nos a bisa boso, anto esei tin nan rabiá, paso promé ku nan hasi un move, nos a kaba. Shownan, bosnan a tuma henter e pais ki pa kens. Bosnan a tuma Hulanda pa kens. Bos a gaña e hulandesnan. Firma, keda sin kumpli. E next time ku boso pari nan, ta boso anunsiá ku gobièrnu ta kai. Gobièrnu a kai. Awor ki kesaki awe. Esaki ta net loke ta falta pa boso kai. Dja mañan djabièrna, na ocho dia, Bos ta boso cookie for di Den Haag. Ayera bos a keda sin show up na e cambio di comando. Awe bos na cancela BTW paso kiko nan a bisa? Nada. Ey, nan tin luna. No, no, BTW ta Culpa shen di oposicion, oposicion. di Oekraïna. 170 miyon bo tin ku cobra ku BTW. BBO no ta bay nada esey ku 1.5%. Mi no mester ta fiscalista pa bisa bo, señora. Abo ta fiscalista. I bo sa masha bon. I bosonan ta kampion pa medida, ruman. Pasobra boso a bin haya e, a bosonan a introdusí BBO. Ta Nilo Suana Seis por introdusié. siento, ok. Avp a bisa ku eliminé, e no a logra eliminé, el a eliminá 50%, baj'é na 3%, dor ke no a mira efekto riba preisnan, nan no a baj'é, e komersio no a baj'é, el a bin ku reparatietoeslag i el a mantené e 3% di BBO. Bosnan a sinta ku Otmar, hambrá hambrá pa poder, ku manera un dragon sakando kandela pa horka hende i horka pueblo, bos a oument'é bèk na 6% i ainda bin ku un BAVP na banda tambe. Ya? Tur esei bos a hasi. 6% bos a oument'é. Awe bos ta anunsiá ku bos ta bai oumentá BBO na shete i mei por siento. Shete i mei i bos ta stòp e BTW. BTW ni mas. Awor hasi fout la hasi. Usted bisa, no, si si e BTW con un, un, un por ciento y mei. Ainda, ainda Hubert Thiel di diario haciendo pregunta. Primer bia en su vida. El hace aña weta pa bien, by the way. Anto, shonan, mi quiero bisa bosnan ku eh, Pero si eh, bo escucha- debe, según Ursel, debe ku su partido heredad den gobernación aki. Bo tin ku punta bo partner nan Casi ta cuater aña. Cuater aña, kiko na desgracia e pais aki ku puro medida, ku debe, ku ku Awe. I bo ta mira un proyecto, brother. Ok, shona. Nos a bisa bo ku nan no tin pasa BTW. Tin yen hende rabia ku nos. Ah, ba, ba, sa ke. Paso nos sa. Di pa den. Di pa den nan bisa nos. Di lunas nan a bisa. Pasobra nan laga. Paki bo keda pone Ursula nan? Pasobra ta Geoffrey keda no, no. Nos a hasi onderzoek. Nan gana tempo. Geoffrey lanta handrem di BTW. Geoffrey bisa nan no. Na aguante ko. Awel, awe nos. Nos a publica y koy Joffrey bia pasa, Joffrey ke ta contento masha. No, ya, boso bira mi palabra, pero te boso bisa. Ata nos hay razón. Atrobe enfoke a haña razón. Ta pesey ta kinan pueblo mester ta claba, paso nos ta bisa bo con ki lunas prome. Pero si e feeling. Mane awe mi ta bisa bo. Scuche. 18 di augustus 2009, ku e anunsio awe ku gobièrnu a posponé introdukshon di BTW, Speed ta bisa bo ora mi ta bai ripití bo. E siguiente bia bo wak e dos tiponan aki pará den un konferensia di prensa, nan ta bai anunsiá kampaña. Gobièrnu a kai. Gobièrnu a kai. Pasobra djabièrnu awor otro siman, mañana ocho dia, nan ta bai haña nan kabei. Awor nan por skibié, mi ke nan ta tene kaba. Awor parse segun loke nos a tende, nan ta bai a dos. Sin vaseline ta bin. Dos i Hulanda ta bira pap! Bo ta keda sin haña 227 mion aña aki pa fia. Ke men, e story di BBO ta masha bunita komo un versje, pero den klas. Hulanda no ta bai tum'é. Hulanda bisa bo, ba firma BTW, bo ta bin ku BTW. Ke men, djabièrnè awor, awe nan ta hunga bo un show, un zet. Nos ta par'é. Djabièrnè otro siman nan ta haña un aanwijzing, un instructie ku ta bisa nan bo mester pas'é. Anto nan ta bin bek pueblo bisa ya un ta mi ta Hulanda anto anto ya ki ki bo ke mi hasi? Bo a komprende? Esei ta e zet. Roman. Pero e next nan ta bah'é. Don So nan por want'é, nan no por want'é. Don ata aha Don de Rob na boso kas pasobra kere mi e next konferensia ta pa anunsiá ku gobièrnu a kai. I esei ta loke pueblo ke tende. Kere mi. Esei nan ta kansá di bosnan i E hende ta nan. fadá di gañamentu pero nos ke bisa e pueblo si. I meskos ku nos ta bisa bo kon aki adelantá i nos ta bisa bo e bèrdat, nos ta bisa bo e bèrdat tambe un bia mas, nos ta bisa bo shen bia, pero nos ta bai ripití bo pa di shen un bia. E gobièrnu ki kai bin elekshon gana partido A, B, C, D òf E, e kuadra finansiero no ta bai kambia. Bueno, ora mi bo cas gaña bo, mane No, mi ta bai eliminá BBO, mi ta kita BTW, mi ta bai, mi ta bai baha edad di penshun. Gañamento. Sin medida, sin nada. Gañamento. E siguiente gobierno. Evelyn a gaña bo, caba, cas pa cas. Den bo cas el a gaña bo. Come bo kroket, bebe bo, Cheese balls. bebe bo Coca-Cola, gaña bo den bo cas, sinta riba bo stoel blanco di plastic, el a gaña bo. Pero nos ta bisa bo e berdad. E siguiente gobierno ta medida so ta bai ta. E sea asignatura ta berde, geel, bruin, kòrá, blou, blanko, nan tin ku bai reformá e pais. Ke men e sigui awo abo tin ku disidí ken bo ke riba e stul ei pa sinta ku Hulanda, pa negoshá, pa sinta ku gremio komersial, pa atendé ku gremio sindikal, Dialogá! pa dialogá ku pueblo. Mira kon nos pasa un koko, abo ta haña bon, ami ta haña bon, nos topa otro halfway. Esei sí bo bo tin un desishon. Pero no laga niun polítiko gañá bo ku no, no, nos ta bai para tur kos paso E pais ki ta mas bankaroto ku nos tur ta kere. Loke mi ta sinti duele pueblo, tanto Ursula Arends komo Evelyn Wever Croes tabata sa esaki prome ku nan a bai elekshon, pasobra Evelyn Wever a dirigi e pais kasi kuater aña i ora su gobièrnu a kai pa falta di integridat, kòrda bon, korupshon den staten ku por ku te awe mi tin miedu di bisa pero mi ta bai bis'é, mi ke sa den e kaso di di por ei un di muchu kos tampoko. Nan a us'é pa baha e gobièrnu pa mata Andin, mata por. Anto nan a bai tira un ko riba mi amigo Goldtooth, pero laga hues disidí, ami no ta hues. Pero pa mi, ku nan a usa un preteksto pa benta e gobièrnu abou. I awor tin buska un otro preteksto riba Hulanda pa bolbe benta. Ke ben Evelyn Wever Croes ta bai bira e promé hende muhé ku a bira promé minister di Aruba i despues di hopi aña, Pasobra Nelo di Berra bai ku gobièrnu, me avp bai Mike Eman su tras, gobièrnu kai. Esei hopi aña gobièrnu ta kai na Aruba tras di otro asina aki ora di koalishon, pasobra nos tin un minister president ku no ta un lider i no por mantené huntu. Ey, ey, Marco, lòs ko, lòs ko! E 1.5% ku bo sta kalkulá lo yega na e suma di un 170 mion ku btw ku tabata tin mester pa tuma èkstra den. E 170 mi, BTW lo no a trese 170 miyon. Nos target nunka tabata pa trese 170 miyon aserka. E manera mi a bisa na varios okashon, nos target ta pa trese entrada di 100 miyon aserka. E BTW aki, e BTW lo a trese alrededor di e mesun suma ku e BBO ku nos ta buskando awor akinan lo a trese. E gremionan no ta mucho na fabor di aumenta ningun impuesto. Nos a papia cu Camara di Comercio, nan a bisa nos cu no tin espacio, comercio no por carga mas BBO. Cuba tambe tin un posicion similar cu, al contrario, nan ta a fabor di cobra tip, placa riba belasting riba tips, tin miedo cu ta bay subi otro belastingnan. Ta scucha cu kinan ta bisa cu tin duna oido na e gremionan, pero sin embargo e gremionan ta mustra cu kisas esey no ta e caso, mirando cu nan no ta na fabor di e medidanan aki. Dia diesocho di juli ku ami reuní ku gremionan e tauta ta un otro, un un lokual ku nan a bisa mi ta lokual ku ami ta bisando bo. Nan mes a proponé na e momento einana pa por fabor konsiderá no introdusí btw un di yanüari, na su lugá hisa BBO un, 2%, anto a base di esei nos a kontinuá. Mi ta mi ta mi por komprondé si, mi ta kere si bo puntra kada un di nos bo kier pa oumentá un belasting, e promé kontesta ta ku ta nò. I p'esei mi a splika wori, ora bo puntra gremio, of loke bo ta bisando mi ku gremio bisa bo, nan no kier niun oumento. Ora, pero nan ta bisa si, bai kita ambtenaar for di trabou, of baha e salario di ambtenaarnan. Ora bo papia ku gremio sindikal, nan ta bisa, bai kobra belasting na komersio, pero no mishi ku mi salario, es mas duna mi e reparatietoelage ku mi tawata tin derecho riba dje. Ta bèrdat? Si bo papia ku otro hende, kada hende ta duna bo nan deseonan. Nos komo gobièrnu, goberná ke men skucha, evaluá, studia bon i tuma desishon. Ku bo no por komplasé tur hende i den bida bo no por komplasé tur hende tur ora. Bo tin ku yega na un liña kòrá ku ta mas serka posibel di tur. Ke men, nos no ta kinana pa bisa ku nos ta bai komplasé ku tur loke tur hende ta trese padilanti, pasobra bo no por ta goberná asina. Tal ves bo por a tuma e desishonnan asina tempu ku no tabata krísis, pero nos ta den situashonnan hopi difísil. Ke men, goberná ke men na sierto momento tuma desishon i para pa e desishonnan tambe. Pero nos lo hasi el den diálogo. Indudablemente, ora ku nos presentá e diferente opshonnan tambe na e gremionan komersial, na gremionan sindikal, na organisashonnan i stakeholders, nan tambe lo por tin un otro inbreng, un otro input, un otro feedback, i nos lo purba tene kuenta ku tur esei, manera ku nos a bisa den diálogo. Ki espektativa tin di un reakshon di CFT òf di Hulanda? Toevallig otro siman tin Rijksministerraad. Sí, Rijksministerraad mes otro siman lo no bai atendé ku esaki, pasobra esaki ta algu ku ta den kuadro di landspakket, manera ku kolega Andrew a a tres padilanti, ta wòrdu dialogá ku Hulanda. Hulanda tambe a realisá sierto momento, althans laat mi pone asina, na sierto momento e e hendenan di e TWO di Hulanda, op ambtelijk niveau, a tabata preokupá ku Aruba lo no keda kla na tempu. I e ta mesun preokupashon ku nos ta kompartí. Pero nan lo nan ta mira tambe ku nos ta bin ku otro alternativa na su lugá, pasobra djis posponé un kos i bin ku algu otro, si nos hasi esei, lo nos por a spera hoy problema. Pero nos no ta hasiendo esei. Pues den entrada pa loke ta e presupuesto di pais Aruba, ku dentro di poko ta wòrdu entregá na Parlamento, mi tin ku bisa e ta wòrdu entregá ku e BTW den dje, so asina nos a trah'é desde mart dje aña aki. Pero cu un nota di biaha acerca cu nos ta cambiando e BTW pa un aumento di BBO, pero pa e suma e ta algo cu ta keda practicamente igual. Anto cu esey bo ta bo ta bo ta evita basta problema. En general nos tin impasses cu Hulanda, cu CFT riba e e conseho pa aanwijzing di e binti 22. Nos tin cu atende cu esey. Mi tabata na Hulanda, mi a atende varios reunion riba e topico aki. Nos a papia ku Sekretario Stado Van Huffelen. Unda nos ta pará riba esei ta ku nos ta bai haya un karta di BZK, di Sekretario Stado Van Huffelen, ku ta pidi nos un zienswijze, dus nos reakshon ofisial riba e advies di CFT pa over di aanwijzing. I tambe e ta pidi nos pa nos entregá e kambio di presupuesto ku nos ta trahando riba dje kaba. I esei ta lokual ku nos ta nos ta hasiendo. Pues e ta den proseso, nos ta sigui, pero nos ta sigui na mesa. Papiando, dialogando. Nan kier mas, nan kier pa nos corta mas gasto, nan kier bin cu mas belasting, pero nos mester evalua y carga e responsabilidad final. Minister President ta evaluando pa biaha otro siman pa Hulanda atrobe? No, definitivamente cu no. Si, por ta. No, no, mi mi kier a djis agrega algo riba Marco su prome pregunta. Mi ta kere cu netamente loke nos a bisa awe ta den dialogo nos ta bay fiha e rumbo. Pero mi ta kere si cu e e punto di salida di tanto gobierno, gremio y sindicatonan mester ta cu uno, nos no por sigui biba riba prestamo y dos, mas tardansa di para debe y stop e di sigui crece, ta mas debe pa e futuro generacionnan mester paga. Entonces esey nos tur mester ta consciente di esaki. I esei ta desishonnan responsabel ku komo gobernante, pero tambe komo gremio i sindikatonan, nos mester ta para huntu pa tuma esakinan. Nos no por sigui posponé e desishonnan aki i ta huntu nos lo yega na e mihor desishonnan ku ta benefisiá henter un isla. Señor Arends, ta un pregunta riba e si tin sosten pa e aumento aki di BBO den e seno di Raiz mes, mirando ku nos a sinti ku esaki no tabata e kaso den algun diskushon den parlamento mes. Den Sorry, bo por ripiti bo pregunta? Den e seno di rais tin sosten pa locual ta un aumento di BBO, mirando cu nos a sinti cu no tabata tin mucho pa locual ta un introduccion di BTW. Mi ta kere nos ta, mi a bisa awor ya, nos ta lidernan responsabel y mi ta kere mi por papia kinan como gobernante y como lider di mi mi plataforma, nos ta akinan pa haci e anuncio akinan hunto y tambe hunto cu comunidad y hunto cu parlamento, pasobra na final di dia ta parlamento mester Aproba e begroting y aproba cualkier cambio di ley. Mi ta akinan papiando tambe como gobernante, pero como lider di e plataforma cu mi ta lidera tambe. Danki. Danki Minister Arends. Esey ta pues e conferencia di prensa. Ami no sa, Speed. Pasobra Ursula ta bisa, ya, como lider nos mester tuma Pero ata boso paré. Tiene ki. Boso paré. Tiene ki, wak. Pasobra boso no por ku preshon. Awor den e konferensia di prensa ku nos a pasa di Geoffrey, el a splika boso komishon, etcetera. Ruman, den un ora di tempo nan a kambia di opinion i nan a yama un konferensia ku karakter di urgensia. Den enfoke. Den enfoke, durante enfoke, pa tur hende skuch'é. So, nos mostraba ku pueblo sigui nos, nos ponabo A nos, prueba. a nos ta papia. Nos ta Nos tin prueba. prueba. Ku nos ta mas mirá. Comprende? Oké, so gobierno, Telearuba tin 13 view. Anto, wa Gobierno di dos wa kola llama Andrew? Kon dime? Colega, colega Andrew. Sí, de colega. Andrew, ba bira minister, of het een verlengstuk di map. I Ta, know. no, e ta un verlengs. I know, Andrew. Hasta colega na llamabo. Wak, esaki Den ta... coalition ta biba. Esaki ta... Bo tin ku bai sun promé. Eh, eh, bo tin ku mira eh, esaki, eso di gabinete promé. Anto nos a mustra... Esaki ta gabinete Wever Croes ku a bai live un rato pasá i ta live ainda. Na su máximo el a haña 250 hende mir'é. 250 diferente hende mira e conferencia di prensa di gobierno riba nan mes un pagina, Gabinete Wever Croes live. Ke bon. Awo Tele Aruba ku ta di gobierno tambe bai live. Tele Aruba tambe mesora bai live, anto einan e e ta un tiki menos. El a kibra e record. El a kibra e record pero den menos. 13 hende so mirando Tele Aruba un rato pasá pa mira e anuncio importante ku gobierno ta para BTW y gobierno ta bay aumenta BBO y no y BBO ta inflato e ta inflator sorry e ta acumulatief no e ta keda bay schakel BTW Mane no. mane mane un un conseho mane esaki tabata un cos ku nan por anuncia den un discurso nacional. Esaki si esaki si. Esaki si. Despues bo tin 24 ora a bay live separa di enfoke. Separá di enfoke, nos a habri un live nobo, anto ta tin 385, no? 95. 395, oh misa, e wo no djaki ta e ma. 395 hende mirando e transmishon aki live separá. Anto di enfoke, ku, ku e meun transmishon, 903 persona eh, mirando. Ese, ese ya kai kaba, ese kai kaba. Al final, ese, hopi hende gusta politiek, no? Aki nan sa kita radio, kita YouTube. Aki ta Facebook so. Pero tin por tin un bista di e audiencia cu tin, anto e reporta abo tambe ta comprende di con gobierno ta yama e conferencia di prensa un ora y mei, kibra e lunch di e pober trahadornan Sandra. di prensa di gobierno cu ta riba payroll di gobierno of cu ta depende di gobierno, nan tur ta rabia bo a niun bin. Sandra bin boca tur na saus, Tur na kita saus. saus Pero e cos ta cu nan tin cu hacié den enfoke pasobra eynan tin audiencia. Ke men gobierno ta left riba nos, nan no gusta nos, nan ta pone propaganda aki den. Pero nan por si nos. Pero nan no por si nos. Pero nos stima nan, trankilo gobierno, bai suave, eh, nos ta sigui boso di cerca por loke ta trata e aspecto aki di e cambionan fiscal cu anuncia awe. Mi ta fastioso pa expertonan pa e departamentonan, departamento hurídiko di gobièrnu, departamento di finansa di gobièrnu, pa departamento di impuesto di gobièrnu, ekspertonan aki traha por lo ménos dos aña riba e asunto aki di di BTW, hasi delastro un konteo, si bo bai A, si bo bai B, si bo duna porsènt A, si bo duna porsènt B, hasi tur e kos i gasta un miyonada di plaka i tempu Pa na final gobierno haci loke nos a bisa den enfoke cu nan lo haci fe dos aña pasa caba. Bo sa cuanto Nan no ta bay hende pase. lunanan largo a traha riba e koki? Hopi tempo. Anto foi di mainta pa merdia boso cambia. Y ki ora nos por tuma esba? Si no, ta pasa en januari. Si no, ta parti di landspakket. No, ta parti di loke mi a acorda. Mi Ora bo la ke bay na Betico prome pidi permiso, Betico bis'e oke, awor mi sa set bay awe bek na e graf di Betico bis'e, Motico, mo Betico, Mi E, ke. mi ta bai pasa BTW ma awor mi ta bai subi BBO. Mi ke So, stede awor mi ke tende di e minister di finanzas mes. Loke nan papia ko ta ko ku minister di finanzas mester bin papia. Pero e no por papia merdia, su tin lunch. E tabata lunch. Ta lunch? Ta lunch, e ta tin lunch. Ku ken su so pa mi sa no. I mi sa ki kolor e refresco e ta bebe ta. Si? Kora. Ku ken la bai pa? Mi debe check, debe check pa awor. Ku dou no? No, mi ta check pa awor. No, ami ta ki den, ami no. No, no, sus. Ruman, dusi dusi, ta di boso, ruman. Niun hende no ta bringa pa bo, niun hende no bringa ku bo, keda kuné boso. E ta manera nos amigo, nos amigo, ke mi homber di Kòrsou ku ta kanta Primintimi. Awor ku mi tin un kabel, un bolpes grandi di bati piská. Esei mi ta kore kuné. Makai, Macario Prudencio tin un kanshon ku yama Primintimi. Primintimi. Bo ta kòrd'é? Si. Bolbe, bolbe, primintimi. E tin un vershon. Ai na mi lado. E tin un verso den dje ku ta, un un paragraf den dje ku ta bisa, Bo ta mas mahos ku un anochi di horkan. Pero ta bo mi stima si. Paso mi sa sigur ku ora mi bira kara bai ñué no ta bira kara wak bo. Ke asina ta basila chek no, pero pa mi se ke ta asina mahos ke ta di dje so. Ke men, den bo kaso, Ruman, ruman no ta dushi mahos. dushi bo kere di bo so. Niun hende ta kita efe bo. E ta mane Tene kita monopolio. hende ku ta bisti su two piece landa den pisina. Aha, ma wak Pa ma tin un bista. ma wak Pero den chup. shona, prome ku nos sera, Malonche tin un mensahe pa Evelyn. Ya? Malonche Di San Nicolas. Di San, bo konoce Malonche San Nicolas? Mhm. Eh, anto eh, anto un te so tine. Carlyle Nicholson tambe tin un canción special pa Evelyn. Pero laga nos duna Malonche un chance. Tur hende ta bai pa San Nicolas cumpra saco, nan ta saca potret cu Malonche. Awel, Malonche ke bisa Minister President algo y den enfoke e saco tur hende ta mira. Malonche, ki bo ke bisa? Boso no por basi ku supermerkado. E supermerkado ta karo, gasolin stationnan tur ta karo, awa ku koriente ta karo. Pakiko ku asina? Mester tin mester tin un kambio. Mester pone un kambio pa e kos aki pasobra Aruba ta biniendo hopi atras. Mi ta mirando nada ta wòrdu hasi. Nan ta primintí anto nan no ta kumpli. Asa ami a primintí i no ta kumpli. Pakiko nan ta gaña hende asina ke te despues nan ta hasi kos ku No ta lubida, no, no kore riba playa su kore riba Aruba henter y cuminsa na busca oracion pa Aruba. Cuminsa pone oracion na e ministronan tur cuminsa cuminsa haci oracion pa publiconan por scucha kico ta palabra di Dios. Dios ta pone na prueba na esun cu e ta escoge pa e oracion, no pa sinta biba lekker. No pa biba lekker, kore auto nobo. No pa biba lekker. Awor nos bisa bo Macario Prudencia ke cancion Primintimi. Pero ta Winnie Paulo. Ah, Mi corrigi mi amigo, mi mi amigo Juan Carlos Hill, o ta un homber cu un Exacto, legendario. Ta su linea, ta su Ey, linea. ey, wara, wara, ta Winnie Paulo. Winnie Paulo, danki, amigo. Pero mi amigo di San Nicolas, Nicholson, Carlyle Nicholson, tambe traha un cancion cayente, cayente, que laga saki, saki, cabi saca fi forno. Pero hermano, Nicholson, bo no por para cu bo tras un Tegenlicht. Tegenlicht. Ora bon, bo color ta mucho cla, bo ta diki off-white. Y si bo para cu luz bo tras, un sombra nos ta mira. Pero en todo caso. Ken cu mi a para in anglo, bo lo bo no wak. Lo bo no mira speed. Pero. Pero ya. Next time bo ta bira bo cara. Pero e can, e, e mensahe ta conta. Laga nos scucha e mensahe di Carlyle Nicholson pa, ne parti final ki di enfoke. Bai bo cas, no bolbe nunca mas. Evelintje, bai bo cas, no bolbe nunca mas. Glembert, bai bo cas, no bolbe nunca mas. Gobierno, bai bo cas, no bolbe nunca mas. Pueblo ta harta y mal bisti. Pueblo ta harta y mal para. Pueblo ta harta y mal bisti. Pueblo ta harta y mal fada. Bai bo cas, no bolbe nunca mas. Evelintje, bai bo cas, no bolbe nunca mas. Glembert, bai bo cas, no bolbe nunca mas. Gobierno, bai bo cas, no bolbe nunca mas. Seti gañados. Mhm. Ta Carlyle Nicholson. Bai bo cas, no bolbe Carlyle, my nunca friend. mas. Balas un koi. Aruba, mañana ta djabierna, dia di parti premio aki den Enfoke. Bai busca bo champau fresco na Campeon, bo pan dushi cu bo drigidek. Cu a yega wor di trabe mas pan dushi, mas drigidek. Bo champau, bo pisca cora di plato y bo brazi. Y bo piki siboyo. Bai Campeon busca di bo. Y cora cumpra bo ticket di comedia pasobra e kaarchinan ta cabando. Si bo ke mira comedia di Pachi, Basora, Bieu ta bari miho, otro weekend, hermano, miho bo bai trempan. Pasobra e weekend aki ta pasa y kaarchi ta caba den siman. Ke men, ta un conseho mi ta nabo como amigo. Tin Pero. dos or mas 28 minuut. Nos ta konsiente, oyente, ku tur merdia bo tin un opshon unda pa sigui notisia di serka, di kurason. Nos ta konsiente tambe ku kada un di e view, kada un di e oyentenan ku ta skucha nos òf ta mira nos riba cable òf riba retnan sosial, ta un oyente i un siguidó prestá. Ta p'esei tur dia nos ku ta trata bo èkstra bon, perkurá ku nos ta na bo informashonnan veras, korekto i kla i raspá na un forma ku bo ta komprondé i de bes en kuando un tiki entretenido tambe. Nos no ke pèrdè bo. Pasobra nos no ke pèrdè bo. Nos ta konsiente ke ta prestá, anto nos ta balorá bo mas ke esun ku ta kere ku nan ta take bo for granted. Mañan tin kaha di malta balashi, mañan tin premio di karchi di ticket di bingo, Tin ticket di loto, tin ticket di comedia, hermano completo. Bo sa ta aki, nos ta entretene bo y nos tin like and share pa bo gana premio mia. Nos ta invitá bo mañan merdia, un dies pasá i diesdos, pa bo ta klabá riba bo guia 88.9 FM, riba 24 ora dot com, su Facebook, su YouTube i tambe riba Dutch Caribbean TV, kanal 55 riba cable aki na Aruba. Te mañan, si Dios ke.